Radyo Eskwela sa Radyo Bago 101.7 FM. Maayong aga sa tanan nga tagpalamati diri sa aton programa, ang Eskwelahan sa Kahanginan, Radyo Eskwela 101.7 FM, ang radyo sa mga bagunhon, aton ini. Yari kami nanday teachers te, kag teacher Rossi, ang inyo manunudlo sa kahanginan. Kami sa gyapo na manging kaupo ninyo sa pagpadayon sa nasugdan naton nga leksyon, kagapon nga parte sa pagsagot sa mga tanong tungkol sa napakinggan o binasang ulat at tekstong pang impormasyon at pagbibigay ng lagom o buod ng tekstong napakinggan. Gani, ihanda ang inyo nga ballpen, papel, kag module, agud updan kami nila Teacher Ste kag Teacher Rossi sa ikaduha nga episode sang aton leksyon. Isang mapagpalang umaga sa ating mga magulang at mag-aaral sa baitang anim. Narito kaming muli upang maipagpatuloy ang nasimulang leksyon kahapon. Nasa komportabling lugar na ba kayo? At malinaw na napapakinggan ang inyong mga radyo? Siguro na may kumain na kayo ng agahan. Hindi ba tunay namang pag may laman ang tiyan ay may magiging alerto ang ating pagkaunawa ng leksyon? Kaya ipagpatuloy natin ang ating tinalakay kahapon. Para sa pagpapatuloy, makakasama niyo muli kaming tatlo. At sa bahaging ito, si Teacher Rossi ang inyong magiging guro. Magandang umaga! Mabuhay po tayong lahat. Nakatutuwa naman pong isipin na kahit tayo'y nasa gitna ng pandemya, ay tuloy-tuloy pa rin ang ating pag-aaral sa pamamagitan ng Radyo Eskwela. Kaya naman, sabayan ninyo kami upang maipagpatuloy natin ang nasimulang leksyon kahapon. Naaalala niyo pa ba ang mga tinalakay natin kahapon? Ang galing! Tama kayo! Ito ang tungkol sa pagsagot sa mga tanong mula sa napakinggan o binasang ulat at tekstong pang-impormasyon. At inyo ring natutuhan ang pagbibigay ng lagom o buod ng tekstong napakinggan. Iyan ang mga paksa natin kahapon. Ano-ano naman ang mga salitang dapat ninyong tandaan sa pagsagot sa mga tanong tungkol sa napakinggan o binasang ulat at tekstong pang-impormasyon? Magaling! Ito ay ang mga salitang ano, sino, saan, kailan, bakit, at paano. Masusing pakikinig lamang ang kailangan ninyo upang masagot ang mga tanong na may tamang impormasyon at detalye. O mga bata, yan nga ang inyong natutuhan kahapon. At nasabi natin kahapon, gamit ang sariling pananalita o pangungusap, makabubuo rin kayo ng isang lagom o buod ng inyong napakinggan. Mahalaga na ito ay maikli, malinaw, at mabisa. Maaari mo itong maisulat sa dalawa, tatlo, o ilang pangungusap lamang. Tayo na ngayon sa bahaging pagyamanin ng inyong module. Tiyak malilinang dito ang inyong kakayahan sa pakikinig upang masagot ninyo ang mga tanong at makapagbibigay kayo ng tamang buod o lagom. At narito mga bata ang dapat ninyong gawin. Makinig ng mabuti at unawain ang usapan ng magkapatid na Yeye at Bimbim kasama ang kanilang ina. Sagutin ang mga katanungan pagkatapos nito. Piliin ang titik ng tamang sagot sa loob ng kahon na nasa inyong module at isulat ito sa inyong papel. Pakinggan niyong maigi ha. Uulitin ko ang panuto mga bata.
makinig ng mabuti at unawain ang usapan ng magkapatid na Yeye at Bimbim kasama ang kanilang ina. Pagkatapos niyan, sagutin ang mga katanungan. Piliin ang titik ng tamang sagot sa loob ng kahon na nasa inyong module at isulat ito sa inyong papel. Pakinggan niyong maigi ha! Ang babasahin natin usapan ay tungkol sa karapatan ng mga bata ni Antoinette S. Espora. Araw ng Sabado, ang magkapatid na Bimbim at Yeye ay nag-uusap habang tumutulong sa paghahanda ng agahan. Ang kanilang ina na si Aling Marin ay naghahain ng ulam at nakikinig sa kanilang usapan. Ate, maaari mo ba akong tulungan mamaya sa aking takdang aralin? Oo naman. Bakit? Ano ba yon? Tukol sa karapatan ng mga batang Pilipino. Ah, iyon ba? Napag-aralan na namin yan. Tayong mga bata ay may mga karapatan na dapat nating malaman at maintindihan. Ito ay ang mga sumusunod. Una, maisilang at magkaroon ng pangalan. Pangalawa, maging malaya at magkaroon ng pamilyang mag-aaruga. Pangatlo, mabigyan ng sapat na edukasyon. Pang-apat, mapaunlad ang kakayahan. Panglima, magkaroon ng sapat na pagkain, tirahan, malusog at aktibong pangangatawan. Pang-anim, matutuhan ang mabuting asal at kaugalian. Pampito, makapaglaro at makapaglibang. Pangwalo, mabigyan ng proteksyon laban sa pagsasamantala, panganib at karahasan. Pangsyam, manirahan sa isang payapa at tahimik na pamayanan. At ang panghuli ay makapagpahayag ng sariling pananaw o opinyon. Salamat ate! Sabihin mo uli yan ha, nang maisulat ko. Nakatutuwa naman kayo mga anak. Ngayon, alam nyo na ang inyong mga karapatan. Ibabahagi ko rin ang mga kaakibat na tungkulin ninyo sa bawat karapatan. Talaga po, Nanay. Makikinig po kami at susunod ng maayos. Nagustuhan nyo ba ang usapan ni Bembem at Yeye, mga bata? Tama, kayo ay may mga karapatan at tungkulin. Batay sa usapan, sagutin ninyo ang mga tanong 1 hanggang 5 sa bahaging pagyamanin. Sa nasabi ko na, piliin ang titik ng tamang sagot sa loob ng kahon na nasa inyong module at isulat sa inyong papel. Tignan nga natin mga bata kung naibigay nyo ng nyo ang mga tamang sagot. Ang unang tanong, ano ang pamagat ng kwento? Ano ang pamagat ng kwento? At talaga namang kay husay ninyo. Ang sagot ay titik D. Ang pamagat ng kwento, karapatan ng mga bata. Ikalawang tanong, sino ang 2 bata na tumulong sa paghahanda ng agahan? Inuulit ko, sino ang 2 bata na tumutulong sa paghahanda ng agahan? At ang tamang sagot ay titik A. Sina Bimbim at Yeye ang tumutulong sa paghanda ng agahan. Ikatatlong katanungan na tayo mga bata. Kailan nangyari ang kwento? Kailan nangyari ang kwento? Ang galing! Ang tamang sagot ay titik B.
Nangyari ang kwento noong araw ng Sabado. Tunay namang kay galing ng mga grade 6. Ika-apat na tanong. Ilan lahat ang karapatan ng mga bata? Ilan lahat ang karapatan ng mga bata? Ayan, at nasagot nyo rin. Ang tamang sagot ay titik E, 10. At ikalimang tanong, paano natutuhan ni Bimbim ang karapatan ng mga bata? Inuulit ko, paano natutuhan ni Bimbim ang karapatan ng mga bata? Ang tamang sagot ay titik C, na pag-aralan nila sa paaralan. Oh, napakadali, di ba? Ngayon naman, igawa nyo ng buod o lagom ang napakinggang usapan. Narito ang rubric na magiging batayan ninyo sa gawaing ito. Oh, narinig nyo yon mga bata? Gagawa kayo ng buod o lagom. Kaya naman, meron tayong rubric na susundin. Una, tiyak na naisulat ang mahalagang detalye tulad ng pamagat, may akda, tauhan, at lugar. Ikalawa, nailahad ng malinaw ang pangunahing ideya at mahalagang detalye. Ikatlo, maikli, malinaw, at mabisa ang pagkakabuod. Ikaapat, nakagagamit ng sariling salita sa pagpapahayag na hindi nahihiwalay sa mensahe ng teksto. At ang panglima o panghuli, organisado at malinis ang pagkasulat. Ang inyong magiging score sa bawat pamantayan ay 1 kung nangangailangan ng pagpapabuti, 2 kung katamtaman, 3 naman kung mahusay, at 4 kung ito ay napakahusay. O mga bata, tiyakin ninyo na masusunod ninyo lahat ng nasa rubric upang maging mataas ang score. At habang ginagawa ninyo ang lagom o buod, ay magkakaroon tayo ng maikling paalala. Ang Pilipinas na hamtang sa Southeast Asia kung sa diin sa kanluran ng inis ang Pacific Ocean. Ang kadagatan kung sa diin nagaporma ang mga bagyo. Amo ina masami ginaagyan kabagyo ang ating tungsod. Ang mga masunod ang maayong himuon para makapreparar ikaw kag ang imo pamilya sa bagyo. Una, anadon ang mamati sa balita kag dumdumon gid ang mga paandam. Ikaduha, kun mahimo, magpreparar sang emergency supply nga magalawig sang 3 ka adlaw. Ang mga pagkaon dapat ready to eat na o kun kalaonon na lang. Ikatlo, ipreparar ang mga cellphones, radyo, flashlights, tito kag kun ano pa nga mahimo magamit para makapangayo tabang ikasa kinahanglanon ini. Ika-apat, magpreparar anuman oras nga kinahanglan maghalin sa inyo tuloy-an. Sundon gid ang mga otoridad kung inkaso nakita na nila nga mas luwas kamo sa evacuation area. Ika-lima, kinahanglan gid nga may ara kamo ginatawag nga contact system kun sa diin mahapos nga matawgan kag mapabalo ang inyo mga kapamilya sa inyo sitwasyon. Tandaan ta perme, mas maayo ang preparado. Ang coronavirus disease o COVID-19, isa ka malalaton nga masakit halin sa bag-o lamang na discover nga coronavirus. Ang masakit makalaton paagi sa mga droplets nga halin sa tawo nga may ara sa ini nga virus sa iya nga pag-ubo, pagpanghatsing o pagbuga ginhawa. Ini nga mga droplets hirayo nagatupa sa salog o kung sa mga lain-lain nga mga kagamitan. Maago mo ang virus kung lapit ikaw sa tawo nga infected sini o kung hikapan mo ang mga lugar nga natupan sa iya droplets. Kag napuso mo sa imo mata, hikap sa baba o kung sa ilong, kay ini ang mga buho nga ginasudlan sa nasambit nga virus. Amo ina nga dapat maintindahon gid naton ang minimum nga 2 ka metro nga hitad sa iban. Pag-usar face mask and face shield, kag masami nga pagpaninlo sa mga kamot. Pabakudong taman ang aton resistensya. Inigali si Rachel, tandaan ta perme,
mas maayo ang preparado. At nagbabalik ang inyong Radyo Eskwela sa 101.7 FM. Kayo husay nyo mga bata, nakasulat kayo ng tamang lagom o buod. Binabati ko kayo at matagumpay ninyong nabuo ang lagom o buod tungkol sa usapan ng magkapatid. Ngayon naman, pakinggan ninyong mabuti ang susunod na teksto. Kaya makinig ng mabuti at pagkatapos, gawin ang pagsasanay sa gawain dalawa na nasa ibaba. Gawa ninyo ulit ng lagom o buod ang napakinggang teksto. Handa na ba kayo? Makinig ng mabuti mga bata ha! Deworming sa paaralan ni Antoinette S. Espora. Araw ng Biyernes sa Silid Aralan. Mga bata, sa darating na Lunes ay magkakaroon tayo ng pagpupurga. Ayoko po magpupurga! Kasi po natatakot ako, baka maligaw ang bulate at lumabas sa bunganga ko. Iyan kasi ang sabi ng nanay. Naku Alex, maling paniniwala iyon. Kailangan ng bata na tulad mo na maipurga upang lumaki kang malusog at matalino. Ang purga o deworming ay ang pagtatanggal ng mga parasitikong bulate tulad ng roundworms, tapeworms, pinworms, at hookworms sa bituka ng isang tao sa pamamagitan ng pag-inom ng gamot na pampurga. Ito ay taunang gawain ng DepEd sa ilalim ng programa ng Department of Health. Isinasagawa ang libreng deworming sa lahat ng pampubliko at pampribadong paaralan. Dalawang beses sa isang taon sa buwan ng Hulyo at Enero. Teacher, paano po naming malalaman na may bulate kami sa katawan? At paano po ito nakakapasok? Nako, ang galing naman ng tanong mo. Malalaman kung ang isang tao ay may bulate sa katawan sa pamamagitan ng pag-eksamen sa dumi nito. Ang pananakit ng tiyan, kawalan ng ganang kumain, pagsusuka, mababang resistensya, pagiging mahina sa klase, mabagal na paglaki at malnutrisyon ay ilan lamang sa mga sintomas ng mga batang may bulate. Ang mga bulate ay nakapapasok sa katawan ng tao sa pamamagitan ng pagkain ng mga pagkaing nadapuan ng langaw o mayroong itlog ng bulate. Maruming kamay, hindi pagsuot ng tsinelas at sapatos na nakaapak sa lupa, at hindi paghugas ng mabuti ng kamay pagkatapos gumamit ng kubeta. Kung ganun po pala, teacher, kailangan naming maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig bago at pagkatapos kumain. Ugaliin rin naming magsuot ng tsinelas at sapatos. Tama! Ang mga gulay at prutas, bago iluto o kainin, ay kailangang hugasan at lutuin ng mabuti. Gupitin ang mahahabang kuko nang hindi pa mahayan ng mga itlog ng bulate. Ang maayos at tamang paggamit ng kubeta ay ating ugaliin. At panatilihin rin nating malinis ang ating tahanan at paligid. Kay husay ninyong dalawa, masaya ako at may natutunan kayo tungkol sa pagpupurga. Maraming salamat po! Ibabahagi ko po ang aking bagong kaalaman sa aking ina na sa gayon ay magkaroon din siya ng positibong pananaw. Magpapaalam po ako sa kanya kung pwede akong magpa-deworm dito sa paaralan. Napakinggan niyo ba ng mabuti ang tekstong binasa?
Kung gayon, gawin ninyo ang pagsasanay na nasa ibaba at gawan niyo ulit ng buod. Babasahin sa inyo ni Teacher Perichelle ang panuto. Makinig kayo ng mabuti mga bata ha! Hanapin ninyo sa Hanay B ang sagot sa mga katanungan na makikita sa Hanay A. Isulat ang titik lamang sa sagutang papel at gawan ninyo ito ng buod. Habang gumagawa kayo ng buod o lagom, pakinggan muli ang maikling paalala. Ang Pilipinas masami ginalinog tungod na hamtang inis sa Pacific Ring of Fire. Ukon ang lugar sa Pacific Ocean nga napalibutan sa madamok ng mga aktibo nga bulkan. Amo na gani na mas maayo ang hibaloon ta kung ano ang dapat pagahimuon hinali maglinog. Tandaan gidang duck, cover, and hold. Kung katay o pagani ang palibot, mangita gisang makaprotekta sa atong ulo. Mas maayo kung ikaw magpanago sa idalo sa mga lamisa o kung pulungkuan niya pagod. Hindi gid maghalin sa ginapanaguan, tutubula maguntat ang paglinog. Kung makabatsyag na sang paguntat, magdali-dali igwa sa gusali kang magkanto sa safe area. Inigali si Rachel, tandaan ta perme, mas maayo ang preparado. At nagbabalik ang inyong Radyo Eskwela 101.7 FM. Tapos nyo na bang sagutan, mga bata? Tingnan natin ang inyong galing. Alamin natin ang mga kasagutan sa ikalawang gawain. Para sa unang tanong, ano ang mangyayari sa mga bata sa darating na Lunes? Ano ang mangyayari sa mga bata sa darating na Lunes? At ang tamang sagot ay titik E. Magkakaroon ng pagpupurga o deworming. Para naman sa ikalawang tanong, sino ang nag-anunsyo sa mga bata? Sino ang nag-anunsyo sa mga bata? At kay husay ninyo, ang sagot ay titik B. Sige nang T. Ikatlong tanong, bakit takot si Alex magpapurga? Bakit takot si Alex magpapurga? At ang tamang sagot ay titik A. Takot si Alex magpapurga, baka daw maligaw ang bulate at lumabas sa kanyang bunganga. Ika-apat na tanong, paano nahikayat ni Ginang T si Alex? Paano nahikayat ni Ginang T si Alex? Ang sagot naman sa ika-apat na katanungan ay titik D. Ibinahagi ni Ginang T ang mga bagong kaalaman at mabuting maidudulot sa mga bata. At ang huling katanungan ay, kailan ang kanilang pagpupurga? Kailan ang kanilang pagpupurga? Ang sagot naman sa panlimang katanungan ay, titik C sa araw ng Lunes. Mga bata! Lahat ba kayo ay nakakuha ng 5 puntos? Kung gayon, palakpakan ang inyong sarili. Dumako naman tayo sa ikatlong gawain. Sa tulong ni Teacher Marichelle at Teacher Ste, babasahin sa inyo ang halimbawa ng anunsyo. Pakinggan ninyo ng mabuti at unawain ang teksto. Pagkatapos, ay gumawa kayo ng lagom o buod sa pamamagitan ng pagsagot sa sumusunod na mga katanungan. Uulitin ko ha,
Isasalaysay sa inyo ni Teacher Ste at Teacher Marichelle ang isang anunsyo. Makikinig kayong mabuti at pagkatapos ay gagawa kayo ng lagom ubuod sa pamamagitan ng mga katanungang ibibigay. Pero bago yon, ilapag muna ninyo ang inyong mga lapis o ballpen at magkakaroon kayo ng pag-uunat-unat ng inyong mga kalamnan. Sige, uunatin natin ang mga kalamnan yan habang pinapatugtog natin ang Go Bago! Hayaan ninyong basahin ni Teacher Ste ang halimbawa ng anunsyo. Makinig kayo ng mabuti ha! Ipinababatid sa lahat ng mag-aaral mula baitang 7 hanggang 10 na magkakaroon ng intramurals 2019 sa ika-10 ng Disyembre. Ang tagasanay sa bawat baitang ay naghahanap ng mga atleta sa iba't ibang sports tulad ng volleyball, basketball, chess, track and field, at laro ng lahi. Inaanyayahan ang lahat ng mag-aaral sa bawat baitang na gustong makilahok sa mga nabanggit na sports. Maaaring pumunta sa mga tagasanay sa bawat baitang. Inaasahan namin ang inyong aktibong paglahok sa bawat isa sa darating na intramurals. Naunawaan niyo ba ang binasa ang anunsyo? Sabay nating sagutan ang 5 katanungan sa gawain 3. Unang tanong, ano ang paksa sa ulat? Ano ang paksa sa ulat? At ang tamang sagot, ang paksa ng anunsyo ay intramurals 2019. Ikalawang tanong, kailan ito gaganapin? Kailan ito gaganapin? Ang tamang sagot ay gaganapin ito sa ika-10 ng Disyembre. O mga bata, ikatlong tanong na tayo. Sino-sino ang inaanyayahan? Sino-sino ang inaanyayahan? At kay husay niyong talaga, dahil ang tamang sagot ay inaanyayahan ang lahat ng mag-aaral sa bawat baitang. Punta naman tayo sa ika-4 na tanong. Ano-anong sports ang pwedeng lahukan ng mga mag-aaral? Ano-anong sports ang pwedeng lahukan ng mga mag-aaral? Ang sagot naman sa ika-4 na katanungan ay, maaaring lumahok ang mga mag-aaral sa larong volleyball, basketball, chess, track and field, at laro ng lahi. Para sa huling tanong,
Kung ikaw ay may kakayahan sa nabanggit na mga sports, lalaho ka ba? Bakit? Kung ikaw ay may kakayahan sa nabanggit na mga sports, lalaho ka ba? Bakit? Ang huling sagot sa inyo ay tama. Bawat isa sa inyo ay may kani-kaniyang dahilan kung bakit lalaho kayo o hindi sa mga nabanggit na sports. Mga bata, naunawaan niyo ba ang ating aralin? Kung gayon, pakinggan ninyong mabuti ang babasahing teksto at huwag ninyong kalimutang itala ang mahahalagang impormasyong nakapaloob dito. Makinig at unawain ang teksto habang binabasa ito kasabay ng inyong guro. Pagkatapos, punan ng wastong salita o parirala ang bawat patlang upang mabuo ang diwa ng pangungusap sa bahaging isagawa ng inyong module. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Inuulit ko mga bata ha, sasabay kayong babasa sa guro. Pagkatapos, punan ng wastong salita o parirala ang bawat patlang upang mabuo ninyo ang diwa ng pangungusap sa bahaging isagawa na nasa inyong module. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Ang pamagat ng tekstong ating babasahin ay dengue, na isinulat ni Antoinette S. Espora. Ang dengue ay isang uri na sakit na galing sa mikrobyo na dinadala ng Aedes na lamok. Nakapapasok sa katawan ng tao ang nakahahawang mikrobyong ito sa pamamagitan ng kagat ng lamok. Ayon sa datos ng Department of Health o DOH, lalong tataas ang bilang ng kaso ng dengue kung hindi ito maaagapan. Ang mga sumusunod na sintomas ng dengue ay mataas na lagnat, pananakit ng katawan at kasukasuan, pagsusuka, matinding sakit ng ulo at pagkakaroon ng mapupulang butlig sa balat. Sa kasalukuyan, walang naitalang gamot sa sakit na dengue. Ang kusang paggaling ng taong may sakit ay nakasalalay sa tibay ng kanyang resistensya sa katawan na mapaglabanan ang mikrobyong ito at maagap na mapaglaban ng lunas sa lagnat upang hindi ito lumala. Mas maigi rin magpatingin sa doktor kapag napagkakitaan ng sintomas. Mahalaga ang tama at regular na paglilinis sa loob at labas ng bahay upang walang pamugaran ang mga lamok. Nakatutulong din ang paggamit ng pamatay lamok o insecticide, pagsuot ng pantalon at mahahabang manggas na damit. Higit sa lahat, madaling masugpo ang sakit na dengue kung ang lahat ay nagtutulong-tulong at nakikiisa sa mga hakbang ng pamahalaan at barangay na sinasakupan. Maayos nyo bang napakinggan mga bata? Ngayon naman, simulan nyo ng punan ng wastong salita o parirala ang bawat patlang nang sa gayon ay mabuo ninyo ang diwa ng pangungusap sa bahaging isagawa ng inyong module. Nabanggit ko kanina, gawin ito sa inyong sagutang papel. Gusto nyo bang makasiguro na tama ang inyong mga sagot? Sige nga, sagutan na natin ngayon mga bata. Una, puwang ang tawag sa isang uri ng sakit na galing sa mikrobyo na dinadala ng Aedes na lamok. Puwang ang tawag sa isang uri ng sakit na galing sa mikrobyo na dinadala ng Aedes na lamok. At ang tamang sagot ay dengue.
dengue ang tawag sa isang uri ng sakit na galing sa mikrobyo na dinadala ng Aedes na lamok. Ikalawa, ayon sa puwang, lalong tataas ang bilang ng kaso ng dengue kung hindi ito maaagapan. At ang tamang sagot ay Department of Health. Ayon sa Department of Health, lalong tataas ang bilang ng kaso ng dengue kung hindi ito maaagapan. Pangatlo, magpatingin sa puwang kapag napagkakitaan ng sintomas. At ang tamang sagot ay doktor. Magpatingin sa doktor kapag napagkakitaan ng sintomas. Ikaapat, ang paggamit ng puwang ay nakatutulong sa pagsugpo ng dengue. Ang paggamit ng puwang ay nakatutulong sa pagsugpo ng dengue. At ang tamang sagot, pamatay lamok o insecticide, pagsuot ng pantalon at mahabang manggas ng damit. Ang paggamit ng pamatay lamok o insecticide, pagsuot ng pantalon at mahahabang manggas ng damit ay nakatutulong sa pagsugpo ng dengue. At ang ikalima o panghuli, panatilihing puwang ang paligid upang walang mapamahayan ang lamok. At ang tamang sagot ay malinis. Panatilihing malinis ang paligid upang walang mapamahayan ang lamok. Napakahusay ninyo mga bata! Kayang-kaya nyo, di ba? Batay sa inyong napakinggan o nasagot ang mga katanungan, gawan nyo ng lagom o buod ang teksto gamit ang gabay na ito. Kailangan na may simula, gitna at wakas. Habang ginagawa nyo ang lagom o buod, ay magkakaroon ulit tayo ng maikling paalala. De Luna. Present! Herrera. Present! Valera. Present! Hangga ba tayo sa school year 2020? Present! Ngayong taon, ang edukasyon tuloy pa rin. Sa tulong ng DepEd, mga guro at mga magulang, ang hanggang isip hangga bukas, tuloy-tuloy ang pag-aaral. May mga lessons para sa iba't ibang antas. Sa Government TV, maging sa radyo, mahalagang ligtas ang ating mga estudyante at guro. Kaya kahit nasa bahay, tuloy ang edukasyon. Kung tulong-tulong, may paraan, may aralan. Hanggang isip hangga bukas. Bisitahin ang DepEd Philippines sa Facebook at ang deped.gov.ph. At nagbabalik ang inyong Radyo Eskwela 101.7 FM. Kumusta naman ang pagsagot ninyo mga bata? Matagumpay nyo bang nasagot ang mga gawain? Ang galing! Ang huhusay talaga ninyo! Alam nyo bang nasa bahaging tayahin na tayo? Ngayon naman ay gawin ninyo ang pagsasanay sa bahaging ito. Pakinggan nyo ngayon sina Teacher Mary Shell at Teacher Ste para basahin sa inyo ang kwentong may pamagat na Ang Tindera. Pagkatapos, sagutan ninyo ang mga tanong sa ilalim na bahagi ng inyong module. Ang Tindera ni Antoinette S. Espora. Si Aling Panyang ay isang tindera ng pagkain sa aming lugar. Kilalang kilala siya dahil sa kahangahangan niyang katangian. Tindera na mga mahihirap ang palayaw sa kanya. Mabait at maggalang siya sa mga mamimili. Iniiwasan niya ang pagsigaw o pagsungit sa mga maunawain at matulungin rin siya sa mga nangangailangan ng tulong, lalo na sa mga mahihirap. Maging ang mga pulubin na napaligaw ay kanyang pinapakain at inaasikaso ng mabuti. Araw-araw ay maagang gumigising at nag-aayos ng kanyang tindahan si Aling Panyang. Sinisigurado niya na palaging malinis at sariwa ang mga nilulutong pagkain. Dahil mura at masarap ang mga ito,
marami siyang suki. Maaga pa ay ubos na ang kanyang mga paninda. Hindi niya inaalintana ang pagod at hirap sa pagtitinda upang matugunan ang pangangailangan ng kanyang dalawang anak. Ang pagtitinda kasi ang naiwang hanap buhay ng kanyang namayapang asawa, kaya labis ang pag-iingat niya rito. Dahil sa taglay niyang ugali, marami ang umahanga sa kanya. Minamahal at iginagalang siya ng mga tao. Mahirap at nakakapagod man ang pagtitinda, masayang ginagampanan ni Aling Panyang ang kanyang tungkulin. Dahil para sa kanya, ito ang kanyang paraan ng hanap buhay at kawang gawa. O mga bata, maganda ang kwento, hindi ba? Naniniwala akong nagustuhan ninyo ito. Kaya, sagutan ninyo ang mga tanong bilang 1-5 sa bahaging tayahin. Gumawa na rin ng buod o lagom gamit ang rubric na nariyan sa inyong module. Gawin ito sa inyong papel. Uulitin ko ha! Sagutan ang mga tanong bilang 1-5 sa bahaging tayahin. Gumawa rin kayo ng buod o lagom gamit ang rubric na nariyan sa inyong module. Gawin ito sa inyong papel. Subok na ang iyong kagaling mga bata. Bilang panapos na gawain, inaasahan ko ang iyong kahusayan. Galingan mo ha! Ipabasa sa isang kasama sa bahay ang maikling ulat sa sports na matatagpuan sa bahaging karagdagang gawain ng inyong module. Makinig muna ng mabuti. Sagutin ang mga tanong 1-5. Piliin ang titik ng tamang sagot sa loob ng kahon at gawan ito ng lagom o buod na may 2-3 pangungusap. Isulat ito sa inyong sagutang papel. At dito nagtatapos ang ating leksyon sa Pilipino para sa Baitang-6. Hanggang sa muli, ito po si Teacher Rossi, ang inyong guro sa Himpapawid na nagsasabing, magandang bukas ang naghihintay sa batang nagbabasa at nagkikinig ng buong husay. Isa na naman kamabinungahon nga oras ang ato natapos sa pagtuon sa Filipino. Ini nga pagpalayag, gindihon nanday Teacher Rossi Cababanwa sa Bago City Senior High School Standalone. Teacher Maria Stella Fortunado sa Ramon Torres National High School. Kag Teacher Marichal Dizon sa Ramon Torres National High School. Ang tingog sa likod sininga hilikoton. Aton man ginapangimbulahan ang tagsulat sininga leksyon, Mrs. Edgin May Pahilanga sa Ramon Torres National High School Senior High. Kag Mrs. Rosana De Los Santos sa Ramon Torres Louisiana National High School. Tub-tub sa liwat, ini ang inyo tagpalayag sa kahanginan. Teacher Ster, Teacher Rossi, kag Teacher Marichal, diri sa Radyo Eskwela 101.7 FM, ang radyo sa mga bagunhon. Aton ini. Radyo Eskwela sa Radyo Bago 101.7 FM. Maayong aga sa tanan nga tagpalamati, diri sa aton programa, ang aton eskwelahan sa kahanginan, Radyo Eskwela, 101.7 FM, ang radyo sang mga bagunon, aton ini. Ako si Teacher Reggie, ang inyong manunudlo sa kahanginan para sa Mother Tongue-Based Multilingual Education 3. Kabay nga ara kamo sa maayo kag komportable nga lugar
para makapamati sing tawhay sa atong eleksyon sa kahanginan. Handa na bala kamo? Sa aton pagsugod, takson naton ang inyo ihibalo sa aton leksyon subong. Buksan ang inyo module sa tunguha ini nga makita sa pahina 5 tubtob anom. Opdin ninyo ako samtang akon ginabasa ang parapo kag maghanda sa pagsabat sa mga pamangkot. Tuman gid ang kasubo kag kakulba ang nabatyagan sang pamilya ni Tatay Kanor sang ila nadangatan sang Pasko. Inibangod nga nagpositibo sa balatian nga COVID-19 ang iya bata nga si Digna nga nagalin sa iban nga pungsod. Ginalauman gid nanday Marie kag Mark ang pagpuuli sang ila magulang para makaupod nila liwat sa adlaw sang Pasko. Nabayluhan sang kakugmat ang kasadya nga ila nabatyagan sang nabatian nila ang balita. Sa tunga sang ila kalisod, nagpasalamat ang pamilya nga wala sing makitaan nga sintoma sang makalalaton nga sakit si Digna. Apisar nga yara sa maayong nga sitwasyon, si Digna ginpili sini nga sundo na lamang ang mga health protocols kag tapuson ang nagakaigo nga quarantine period. Gapatigid siya nga sa sini nga pamaagi, maluwas niya hindi lang ang iya igkaayong lawas kundi pati na sang iya bugos nga pamilya kag komunidad. Nagkasugot ang ila pamilya nga temporaryo nga ipaiway ang iba nilang nga plano sa pagsaulog sang Pasko para sa pag-abot ni Digna. Nanamian man bala kamo sang aton istorya? Sa siningation, handa na bala kamo sa pagsabat sa mga pamangkot? Maayo kung handa na kamo. Kag para sa aton nga mga pamangkot, una, ano ang nabatyagan sang pamilya ni Tatay Connor? Sa liwat, ano ang nabatyagan sang pamilya ni Tatay Connor? Husto, duman nga kasubo kag kakulba ang ila nabatyagan. Ikaduha nga pamangkot, kun ikaw isa ka bata ni Tatay Connor, ano ang imo mangin reaksyon sa sininga issue? Sa liwat, kun ikaw isa ka bata ni Tatay Connor, ano ang imo mangin reaksyon sa sininga issue? Ini ang tion para ipaalinton ang imo balatsyagon. Kung ikaw isa sa mga bata ni Tatay Connor, madamo nga balatsyagon ang imo pwede mabatsyagan sa ini nga sitwasyon kag isa diri ang makulbaan ukon mahadlok. Antes kita magpadayon, may ipamangkot anay ako sa inyo. Nakatuon bala kamo sang nagligad naton nga leksyon? Nahanungod gani sa ano ang nagligad naton nga leksyon? Husto, ang aton nagligad nga leksyon nahanungod sa figure of speech, pareho sang pagkaanggid o metapora, pangtagawi o personification, kagsugitaas o hyperbole. Ini inyo makita sa pahina 7 sa balikan mo sang inyo mga module. Lantawon ta kung inyo pa madumduman ang inyo gintunan. Para sa aton nga direksyon, isulat sa inyo papel ang PK kung ang imo mabatian nga dinalan, pagkaanggid o metapora. PT kung pangtagawi o personification, kag S kung sugitaas o hyperbole. Sa liwat, isulat sa inyo papel ang PK kung ang imo mabatian nga dinalan, pagkaanggid o metapora. PT naman kung pantagawi o personification. Kag S kung sugitaas o hyperbole. Una,
tunok sa dughan ang bata nga wala nagapati sa laygay sang inya ginikanan. Sa liwat, tunok sa dughan ang bata nga wala nagapati sang laygay sang iya ginikanan. Isulat ang PK kung pagkaanggid, PT kung pantagawi, kag S kung sugitaas o hyperbole. Ikaduha, naganganga na ang isa ginasok-sok nga sapatos. Sa liwat, naganganga na ang iya ginasok-sok nga sapatos. Isulat sa inyo papel ang PK kung pagkaanggid, PT kung pantagawi, or S kung sugitaas. Ikatatlo, sakit sa ulo sang iya ginikanan si Benjo. Sa liwat, sakit sa ulo sang iya ginikanan si Benjo. Isulat ang PK kung pagkaanggid, PT kung pantagawi, kag S kung sugitaas. Ikaapat, nagasaot ang dahon sang puno sang paho kun maghuyop ang hangin. Sa liwat, nagasaot ang dahon sang puno sang paho kung maghuyop ang hangin. Isulat ang PK kung pagkaanggid, PT kung pantagawi, kag S kung sugitaas. Ikalima, daw mapatay siya sing kadlaw sa ginhambal sang iya abyan. Sa liwat, daw mapatay siya sing kadlaw sa ginhambal sang iya abyan. Isulat ang PK kung pagkaanggid, PT kung pantagawi, kag S kung sugitaas. Subong, balikan naton ang inyong mga sabat sa kada numero. Una, tunok sa dughan ang bata nga wala nagapati sa iya ginikanan. Ang sabat, S, husto, ini, isa kasugitaas o hyperbole. Ikaduha, naganganga na ang iya ginasuksok nga sapatos. Ang sabat, PT, insakto. Ang sabat diri, amo ang pantagawi o personification. Ikatatlo, sakit sa ulo sang iya ginikanan si Benjo. Ang sabat, PK. Kung ang sabat mo pagkaanggid o metapora, husto ina. Ikaapat, nagasaot ang dahon sang puno kung nagahuyop ang hangin. Ang sabat, PT. Ang husto nga sabat para diri, pantagawi sa gihapon. Tagpara sa ikalima, daw mapatay siya sing kadlaw sa ginhambal sang iya abyan. Ang sabat sa katapusan nga tion, S. Sugitaas naman ang katapusan natun nga sabat. Wow! Inaya! Kag sa sininga tinion, gusto kong magkuha kamo sang inyong module para sa leksyon naton parte sa pagsulat sang reaksyon kag kaugalingon nga opinyon sa mga balita kag mga isyu. Suliton ko, ang aton nga leksyon parte sa pagsulat sang reaksyon kag kaugalingon nga opinyon sa mga balita kag mga isyu. Sige, maghanda na kamo. Sa liwat, ang module nga ini nagapakita sang pagsulat sang reaksyon
kag kaugalingon nga opinyon sa mga balita kag mga isyu. Mga bata, buksi sa pahina 8 sang inyo module sa Discovery ha. Makita ninyo ang isa ka balita pero hindi na ninyo inakinahanglan nga basahon. Magpamati na lang kamo sa istorya nga akon isaysay sa inyo. Ang tigulo sang akon istorya amo ang paindis-indis sa TikTok. Handa na bala kamo? Isa ka adlaw, samtang nagabukad si Caitlin sang i-account sa Facebook. Iya nakita ang panawagan nga nagaimbitar sa mga pamilya nga masagad magsaot nga magpasakop sa paindis-indis sa pag-TikTok. Ini bilang pagupod sa ulog sang charter anniversary sang dakbanwa sang Bago. Gani, gilayon yung tawag ni Caitlin si Janaline para magpabalo sang iya nabasahan. Janaline, dali bala, may ambala ko sa imo, desiga. Ano bala ina, Caitlin? Nga adaw maano kagid sang panawag sa akon haw? Dali lang bala, katuan nato nanday nanay kag tatay dito sa Guaho para kabatiman sila sang ihambal ko. Sige, dali, katuan naton sila. Oh, ari na sila ni nanay kag tatay ho. Ano bala ina ang gusto mo isugid sa amon haw? Nay, tay, chansata na nga makakwarta sa aton pag TikTok. Permi man kita naga-TikTok dili sa aton balay. Ganito tuudon ta nangi ah. Ay, tingala ko daw maano kagid sang panawag sa akon kay mat-TikTok naman gali. Kun sa bagay, may rason man si Caitlin, nay, tay. Mapasakop kita, hindi lamang sa premyo, kundi para man sa kasadyahan sang pagsaulog sang aton anibersaryo sa aton lugar, ang dakbanwa sang Bago. Wow, kamo pala nga duha dyan na lito, Caitlin. Puro lang TikTok ang nabalaan nyo. Sige, nagapasugot ako sa inyong plano. Ipaambit naton ang aton abilidad sa pagsaot. Ikaw, Yatay, okay lang sa imo? Te, ano pang ginahulat ninyo? Dali na! Umpisahan ta na ang pag-ensayo kay para hindi man kita maulihi. Nalamian bala ka mo sang aton istorya? Kanami sang ila pamilya, hindi bala? Sa siningat tinion, aton pag-asabdan ang mga pamangkot na hanungod sa mga aton nga istorya. Gani, maghanda na kamo. Ang unang pamangkot, ano ang nabasahan ni Caitlin sang iya pagbukas sang iya Facebook account? Sa liwat, ano ang nabasahan ni Caitlin sang iya pagbukas sang iya Facebook account? Ang sabat, nabasaan niya ang parte sa paindis-indis sa pag-TikTok. Ikaduha, ano ang ginasaulog sang aton syudad nga may paindis-indis sa pag-TikTok? Sa liwat, ano ang ginasaulog sang aton syudad nga may paindis-indis sa pag-TikTok? Ang sabat, nagasaulog ang syudad sang ila anibersaryo. Ikatatlong pamangkot, sino ang gintawag ni Caitlin para updan siya kay nanay kag tatay? Sa liwat, sino ang gintawag ni Caitlin para updan siya kay nanay kag tatay? Husto! Gintawag niya si Janaline. Ikaapat nga pamangkot, ano ang desisyon sang pamilya, mapasakop bala sila sa paindis-indis? Sa liwat,
Ano ang desisyon sang pamilya? Mapasakop bala sila sa paindis-indis? Ang sabat, nagdesisyon sila sa pagpasakop sa paindis-indis. Para sa ulihin nga pamangkot, kung ikaw miyembro sang ila pamilya, magapasakop ka man bala sa pagtiktok? Sa liwat, kung ikaw miyembro sang ila pamilya, magapasakop ka man bala sa pagtiktok? Sa siningetion, ipaambit ang imo reaksyon ukon balatyagon parte sa ila pamilya nga nagisa para makapasakop sa paindis-indis sang aton syudad. Umpisahi ang pagsulat sang imo sabat sa mga tinaga nga kun ako ang pamangkoton, isog pundayon ang imo reaksyon pareho sini. Kun ako ang pamangkoton, mapasakop man ako sa paindis-indis. Himuan ninyo ina sa inyo papel. Pagalantawon ina sang inyo manunudlo. Ang coronavirus disease o COVID-19 isa ka malalaton nga masakit halin sa bag-o lamang na discover nga coronavirus. Ang masakit makalaton paagi sa mga droplets nga halin sa tawo nga may ara sa ini nga virus sa iya nga pag-ubo, pagpanghatsing o pagbugagin hawa. Ini nga mga droplets nirayo nagatupa sa salog o kung sa mga lain-lain nga mga kagamitan. Maago mo ang virus kung lapit ikaw sa tawo nga infected sini o kung hikapan mo ang mga lugar nga natupan sa iya droplets. Kag napuso mo sa imo mata, hikap sa baba o kung sa ilong, kay ini ang mga buho nga ginasudlan sa nasambit nga virus. Amo ina nga dapat maintindahon gid naton ang minimum nga 2 ka metro nga hitad sa iban, pag-usar face mask kag face shield, kag masami nga pagpaninlo sa mga kamot. Pabakudon taman ang aton resistensya. Inigali sa racial, tandaan ta perme, mas maayo ang preparado. Ang Pilipinas nahamtang sa Southeast Asia kung sa diin sa kanuran lang ini sa Pacific Ocean. Ang kadagatan kung sa diin nagaporma ang mga bagyo. Amo ina masami ginaagyan ka bagyo ang aton pungsod. Ang mga masunod ang maayong nga himuon para makapreparar ikaw kag ang imo pamilya sa bagyo. Una, anadon ang mamati sa balita kag dumdumon gid ang mga paandam. Ikaduha, kun mahimo, magpreparar sang emergency supply nga magalawig sang 3 ka adlaw. Ang mga pagkaon dapat ready to eat na o kun kalaonon na lang. Ikatlo, ipreparar ang mga cellphones, radyo, flashlights, dito kag kun ano pa nga mahimo magamit para makapangayo tabang ika sa kinahanglanon ini. Ika-apat, magpreparar anuman oras nga kinahanglan maghalin sa inyo kuloyan. Sundon gid ang mga otoridad kung inkaso nakita na nila nga mas luwas kamo sa evacuation area. Ika-lima, kinahanglan gid nga may ara kamo ginatawag nga contact system kun sa diin mahapos nga matawgan kag mapabalo ang inyo mga kapamilya sa inyo sitwasyon. Tandaan ta perme, mas maayo ang preparado. Sa ginhambal ko kaina, ang ating leksyon subong adlaw parte sa pagsulat sang reaksyon kag kaugalingon nga opinyon sa mga balita kag mga issue. Kung handa na kamo, ari na si Teacher Sherwin Jr. Mires halin sa Ramon Torres National High School ang inyo manunudlo sa radyo. Sa tanan nga ara sa ikatatlong alintang, ari na ang inyo nahauna nga leksyon. Maayong aga mga bata sa ikatatlong alintang. Ako ang inyo nga manunudlo, si Teacher Sherwin. Aton subong pag-aistoryahan ang pagsulat sang reaksyon kag kaugalingon nga opinyon sa mga balita kag mga isyu. Ginapaabot naton nga pagkatapos sa sininga leksyon, kinalauman nga ikaw ang makasulat sang reaksyon kag kaugalingon nga opinyon sa mga balita kag mga isyu. Handa na bala kamo magtuon?
subong, inyo mahibaluan nga ang reaksyon isa ka balatyagon nga nagapakita sang pagsugot, pagkontra, pagkalipay, ukon pagkasubo sa isa ka balita, isyu ukon hambalanon. Ari ang mga tinaga nga ginagamit sa paghatag sang imo reaksyon o opinyon. Sa akon ihibalo. Sa liwat, sa akon ihibalo. Para sa akon. Sa liwat, para sa akon. Nagapati ako. Sa liwat, nagapati ako. Kun ako ang pamangkuton. Sa liwat, kun ako ang pamangkuton. Sa akon pagbanta. Sa liwat, sa akon pagbanta. Mga bata, diri na kita sa maghanas nga bahin sang inyo module. Handa na bala kamo? Buksi ang inyo module sa pahina ikanapulo. Basahon naton ang parapo. Nakita niyo bala mga bata? Updin ninyo ako sa pagbasa. Madamo sa mga pamatanon sa subong nga panahon ang wala na nakakilala sang mga ambahanon sang ila kaugalingon nga komunidad. Mas luyag pa nila pamatian ang mga kanta halin sa iban nga pungsod. Sa liwat, madamo sa mga pamatanon sa subong nga panahon ang wala na nakakilala sang mga ambahanon sang ila kaugalingon nga komunidad. Mas luyag pa nila pamatian ang mga kanta halin sa iban nga pungsod. Kun ikaw ang pamangkuton, ano ang imo reaksyon parte sini? Sa sininga tinion, ipaambit ang imo balatsyagon kay ina magapahayag sang imo opinyon. Isulat ini sa imo papel para malantaw sang inyo manunudlo. Sa liwat, mahimo umpisahan ang inyo reaksyon o opinyon sa sining mga tinaga. Sa akon ihibalo. Sa liwat, sa akon ihibalo. Para sa akon. Sa liwat, para sa akon. Nagapati ako. Sa liwat, nagapati ako. Kun ako ang pamangkuton. Sa liwat, kun ako ang pamangkuton. Sa akon pagbanta. Sa liwat, sa akon pagbanta. Tagaan ko kamo sa nagakaigong oras para sa pagsulat sang inyo reaksyon o opinyon. Ang Pilipinas masamigi na linog tungod na hamtang ini sa Pacific Ring of Fire. Ukon ang lugar sa Pacific Ocean nga napalibutan sa madamo nga mga aktibo nga bulkan. Amuna gani nga mas maayo ang hibaluon ta kung ano ang dapat pagahimuon hinali maglinog. Tandaan gidang duck, cover, and hold. Kung katay o pagani ang palibot, mangita gisang makaprotekta sa aton ulo. Mas maayo kung ikaw magpanago sa idalom sa mga lamisa o kung pulungkuan mo pagdun. Hindi gid maghalin sa ginapanaguan, tutubula maguntat ang paglinog. Kung makabatsyag na sang paguntat, magdali-dali igwa sa gusali kang magkado sa safe area. Inigalit sa Rachel, tandaan ta perme, mas maayo ang preparado. Sa siningabahin, tagaan naman naton sang reaksyon o opinyon ang parte sa paggamit ninyo sang inyo module para sa inyo pagtuon subong nga new normal. Kung ikaw ang pamangkuton, ano ang imo reaksyon sini? Mga bata, inyo gid pakatandaan, ang tagsa-tagsa sa inyo may kaugalingon nga opinyon o reaksyon. Pwede mo masulat nga, para sa akon, ang module makabuligid sa akon pagtuon. Sa liwat, para sa akon,
ang module makabuligid sa akon pagtuon. Tandaan, wala sing sala nga sabat. Gani dapat naton nga batunon ang inyo mga opinyon nga ginapahayag. Isulat man sa gihapon ang imo sabat sa papel para malantaw ini sang inyo manunudlo. De Luna. Present. Herrera. Present. Valera. Present. Hangga ba tayo sa school year 2020? Present. Ngayong taon, ang edukasyon tuloy pa rin. Sa tulong ng DepEd, mga guro at mga magulang, ang hanggang isip hangga bukas, tuloy-tuloy ang pag-aaral. May mga lessons para sa iba't ibang antas. Sa Government TV, maging sa radyo, mahalagang ligtas ang ating mga estudyante at guro. Kaya kahit nasa bahay, tuloy ang edukasyon. Kung tulong-tulong, may paraan, may aralan. Hanggang isip hangga bukas. Bisitahin ang DepEd Philippines sa Facebook at ang deped.gov.ph. Sa siningabahin, pwede mo bala mabasa ang imo nangin opinyon? Suguran mo ha? Wow! Very good! Kasagad sa imo maghatag sang reaksyon o opinyon. Panginbulahan sa imo! Subong, magakadto kita sa tandae nga makita sa idalom sang maghanas nga bahin. Dungan naton basahon ang ara sa sulod sang kahon. Handa na kamo? Tandae. Sa paghatag sang kaugalingon nga reaksyon o kon opinyon, kinahanglan naton tandaan ang mga masunod nga giya para indi kita makasakit sa balatsyagon sang aton isig katawo. Una, siguraduhon nga ang balita naghalin sa masaligan nga tawo ukon organisasyon. Ikaduha, maghatag sang nagakaigo nga pagtahod sa opinyon sang iban nga tawo. Ikatatlo, indi magpati sa hambal-hambal lang. Magpati lang kung ang impormasyon may matuod nga basihan. Ikaapat, perme o sisaon ang impormasyon kung inibala may kamatuuran ukon himo-himo lang. Kag ang ikalima, maggawi sing nagakaigo sa imo edad. Wow! Kanami sa inyo magbasa! Kabay nga initanan, hindi nyo gid makalimtan. Mga bata, sa siningabahin, kadto na kita sa himua ini. Ini, makita sa pahina, isa ka na pulo kag isa, sang inyo module. Sabto naton ang unang hilikuton. Handa na bala ka mo? Para sa aton una nga hilikuton, i-drawing ang malipayon nga nawong o happy face. Kung nagasugot ka sa ginapahayag, kag masubo nga nawong o sad face kung ikaw wala nagapasugot. Isulat ang sabat sa imo papel. Sa liwat, i-drawing ang malipayon nga nawong o happy face. Kung nagasugot ka sa ginapahayag, kag masubo nga nawong o sad face kung ikaw wala nagapasugot. Sa liwat, isulat ang sabat sa imo papel. Una, ipanugid ang isa ka impormasyon nga imo nabatian halin sa istorya sang duha ka mag-abyan. Sa liwat, ipanugid ang isa ka impormasyon nga imo nabatian halin sa istorya sang duha ka mag-abyan. Ano ang imo sabat?
husto, masubo nga nawong. Ang sabat naton diri. Hindi dapat pag-isugid ang isa ka impormasyon nga imo nabatian halin sa istorya sang duha ka mag-abyan. Ikaduha. Hindi husto ang tanan nga impormasyon nga nagahalin sa isa lamang ka istasyon sang radyo. Saliwat, hindi husto ang tanan nga impormasyon nga nagahalin sa isa lamang ka istasyon sang radyo. Ano ang imo sabat? Malipayon nga nawong ang sabat naton diri. Tandaan, hindi husto ang tanan nga impormasyon nga nagahalin sa isa lamang ka istasyon sang radyo. Ikatatlo, husto ang pagpalapta sang isa ka balita ukon impormasyon nga wala pa makumpirma sa mga otoridad. Saliwat, husto ang pagpalapta sang isa ka balita ukon impormasyon nga wala pa makumpirma sang mga otoridad. Ano ang sabat? Ang aton sabat, masubo nga nawong. Hindi husto ang pagpalapta sang isa ka balita ukon impormasyon nga wala pa makumpirma sang mga otoridad. Ikaapat, ang pagpanumdom sa makapila ka beses bag-o magpati sa isa ka isyu ang isa sa mga husto nga buluhaton bag-o ang paghatag sang imo opinyon. Saliwat, ang pagpanumdom sa makapila ka beses bag-o magpati sa isa ka isyu ang isa sa mga husto nga buluhaton bag-o ang paghatag sang imo opinyon. Ano ang sabat? Malipayon nga nawong ang husto nga sabat. Ang pagpanumdom sa makapila ka beses bag-o magpati sa isa ka isyu ang isa sa mga husto nga buluhaton bag-o ang paghatag sang imo opinyon. Kag para sa ikalima, patihan ang kada impormasyon nga imo mabatian. Saliwat, patihan ang kada impormasyon nga imo mabatian. Ano ang aton sabat? Isa ka masubo nga nawong ang aton posible nga sabat. Hindi dapat gilayon pagpatihan ang kada impormasyon nga imo mabatian. Kabay nga inyo nasabtan sing husto ang tanan nga mga pamangkot. Ay wow! Kasagad sa inyo! Magpadayon kita sa pagsabat sang ikaduha nga hilikuton sang himua ini. Maghatag sang imo reaksyon ukon kaugalingon nga opinyon sa masunod nga mga isyu. Isulat ang imo sabat sa imo papel. Handa na bala kamo? Para sa aton una nga isyu. Pagdumili sa mga bata sa pagsulod sa mga malls kag sa iban pa nga pampubliko nga lugar sa subong nga may pandemya. Saliwat, pagdumili sa mga bata sa pagsulod sa mga malls kag sa iban pa nga pampubliko nga lugar sa subong nga may pandemya. Isulat ang sabat sa imo papel. Kag para sa aton ikaduha nga issue, paghatag sang limitadong oras sa paggamit sang cellphone, computer, kag iban pang gadgets sa mga estudyante. Saliwat, paghatag sang limitadong oras sa paggamit sang cellphone, computer, kag iban pang gadgets sa mga estudyante. Isulat ang sabat sa inyo papel. Pinas na hamtang sa Southeast Asia kung sa diin sa kanluran lang ini sang Pacific Ocean. Ang kadagatan kung sa diin nagaporma ang mga bagyo.
Amo ina, masamigi na agyan kabagyo ang atin pungsod. Ang mga masunod ang maayong himuon para makapreparar ikaw kag ang imo pamilya sa bagyo. Una, ana dun ang mamati sa balita kag dumdumungid ang mga paandam. Ikaduha, kung mahimo, magpreparar sang emergency supply nga magalawig sang tatlo kaadlaw. Ang mga pagkaon dapat ready to eat na o kung kalaunon na lang. Ikatlo, ipreparar ang mga cellphones, radyo, flashlights, hito kag kung ano pa nga mahimo magamit para makapangayo tabang ika sa kinahanglanon ini. Ikaapat, magpreparar anuman oras nga kinahanglan maghalin sa inyo tuloyan. Sundon gid ang mga otoridad kung inkaso nakita na nila nga mas luwas kamo sa evacuation area. Ikalima, kinahanglan gid nga may ara kamo ginatawag nga contact system kung sa diin mahapos nga matawgan kag mapabalo ang inyong mga kapamilya sa inyong sitwasyon. Tandaan ta perme, mas maayo ang preparado. Mga bata, inyo gitandaan nga ang inyong mga sabat pagalantawon sang inyo mga manunudlo. Tani nahang paninyo sang lubos ang aton nga leksyon. Parte sa pagsulat sang reaksyon kag kaugalingon nga opinyon, parte sa mga balita kag mga isyu. Kag diri natapos ang aton nga leksyon. Ako, ang inyong manunudlo sa radyo, Teacher Sherwin June Ramirez, halin sa Ramon Torres National High School. Para sa Radyo Sang Bago, 101.7 FM, ang radyo sa mga bagunhon, aton ini sa ikatatlong halintang sa MTB. Kabay, nga mataas nga score ang inyong makuha karon sa pagtakos sang imo ihibalo, nga ara sa inyong module, pahina ikanapulo kagduha. Kag inyo nabatian si Teacher Sherwin nga manunudlo sa Ramon Torres National High School. Kasagad sang aton nga manunudlo, hindi bala? Natun-an ta sa iya ang pagsulat sang reaksyon kag kaugalingon nga opinyon sa mga balita kag mga issue. Nasadyahan man bala kamo? Ang coronavirus disease o COVID-19 isa ka malalaton nga masakit halin sa bag-o lamang na diskubre nga coronavirus. Ang masakit makalaton paagi sa mga droplets nga halin sa tawo nga may ara sa ini nga virus sa iya nga pag-ubo, pagpanghatsing o pagbuga ginhawa. Ini nga mga droplets hirayo nagatupa sa salog o kun sa mga lain-lain nga mga kagamitan. Maago mo ang virus kung lapit ikaw sa tawo nga infected sini o kung hikapan mo ang mga lugar nga natupan sa iya droplets. Kag napuso mo sa imo mata, hikap sa baba o kung sa ilong, kay ini ang mga buho nga ginasudlan sa nasambit nga virus. Amo ina nga dapat maintindahon gid naton ang minimum nga 2 ka metro nga hitad sa iban, pag-usar face mask and face shield, kag masami nga pagpaninlo sa mga kamot. Pabakudon taman ang aton resistensya. Inigali si Rachel, tandaan ta perme, mas maayo ang preparado. Balik na kita sa aton radyo sa kahanginan, Radyo Bago, ang radyo sa mga bagunhon sa ikatatlong halintang sa Mother Tongue. Kagina, gimpahangot sa aton ni Teacher Sherwin ang aton nga leksyon, parte sa pagsulat sang reaksyon kag kaugalingon nga opinyon sa mga balita kag mga isyu. Kabay, nga madamo ang inyong nahawidan nga mga tulunan sa aton pagbayluhan na isang mga ideya. Ginpaalinton man sa aton ni Teacher Sherwin nga ang paghatag sang reaksyon o kon opinyon sa mga balita kag mga isyu may mga giya nga dapat tandaan. Kag saliwat, ang mga giya nga ini makita sa pahina ikanapulo kag isa sang imo module. Dapat matandaan ninyo ang mga ini.
Sa siningabahin, basaha ang mga isyo o sitwasyon sa pagtakos sa imo ihibalo. Magsulat sang malipot nga reaksyon ukon malipot nga opinyon sa imo papel. Sa liwat, tandain ninyo ang mga grupo sang tinaga nga ginagamit sa paghatag sang imo reaksyon pareho sang akon ihibalo. Sa liwat, akon ihibalo para sa akon, nagapati ako kun ako ang pamangkoton, kag sa akon banta. Una nga sitwasyon. Dapat pahanugutan ang paggamit sang mobile phones sa mga bulutuan. Sa liwat, dapat pahanugutan ang paggamit sang mobile phones sa mga bulutuan. Ikaduha, pareho kaimportante ang paghampang kag pagtuon sa kabataan. Sa liwat, pareho kaimportante ang paghampang kag pagtuon sa kabataan. Ikatlo, kinahanglan nga ang mga kasapatan yara sa hawla. Sa liwat, kinahanglan nga ang mga kasapatan yara sa hawla. Kag ang inyo mga sabat, pagalantawon ina sang inyo manunudlo. Pilipinas masami ginalinog tungod na hamtang ini sa Pacific Ring of Fire. Ukon ang lugar sa Pacific Ocean nga napalibutan sa madamo ng mga aktibo nga bulkan. Amuna gani na mas maayo ang hibaloon ta kung ano ang dapat paghahimuon hinali maglinog. Tandaan gidang duck, cover, and hold. Kung katay o pagani ang palibot, mangita bisa makaprotekta sa atong ulo. Mas maayo kung ikaw magpanago sa idalom sa mga lamisa o kung pulungkuan niya pagdun. Hindi gid maghalin sa ginapanaguan, tutub wala maguntat ang paglinog. Kung makabatsyag na sang paguntat, magdali-dali igwa sa gusali kang magkado sa safe area. Inigalit sa Rachel, tandaan ta perme, mas maayo ang preparado. Sa dugang ahilikoton, magpaminsar sang isa kakahiwatan sa inyo komunidad. Halimbawa, kapiestahan, paindis-indis sa pagpaninlo, ang komunidad, kag iban pa. Kung ikaw hatagan sang kahigayunan nga inimas mapasadya, ano ang imo sarang nga matugda para sa kayuhan sang kahiwatan nga ini? Isulat sa papel ang imo sabat. Sa liwat, magpaminsar sang isa kakahiwatan sa inyo komunidad. Halimbawa, kapiestahan, paindis-indis sa pagpaninlo sang komunidad kag iban pa. Kung ikaw hatagan sang kahigayunan nga inimas mapasadya, ano ang imo sara nga matugda para sa kayuhan sang kahiwatan nga ini? Isulat sa papel ang imo sabat. Kag diri natapos ang aton malipot nga pagtilaw. Nasabtan nyo bala ang tanan nga mga pamangkot? Siguraduhon nga nasabtan tanan ha? Kung may pamangkot ka mo, ukon may gusto nga klaruhon, isulat man ini sa inyo papel para hindi malipat sa pagpamangkot sa inyo manunudlo. Isa kaleksyon na naman ang natapos ta. Panginbulahan, nahimo mo sing matawhay ang mga hilukoton sa leksyon nga ini. Imo pagit pa sang karon ang imo kaalam sa masunod nga leksyon. Ang masunod naton nga leksyon,
parte sa mga bahin sang periodiko. Siguraduhon nga nagabantay kamo sa aton nga radio sang bago, radio sang bagunhon, kada Lunes hasta Biyernes alas 8 sang aga. Isa na naman ka mabinungahon nga oras ang aton natapos sa pagtuon sa MTB MLE3. Ini nga pagpalayag gindihon nanday Teacher Reggie Veladhay kag Teacher Sherwin June Ramirez ang mga tingog sa likod sa sini nga helikopton. Aton man ginapanginbulahan ang tagsulat sang sini nga leksyon Melanie Bibanyes nga nagalin sa Caridad Elementary School. Tubtob sa liwat. Ini ang inyo tagpalayag sa kahanginan Teacher Reggie Derisa Radyo Eskwela 101.7 FM ang radyo sang bagunhon. Aton ini sa Radyo Bago 101.7 FM. Maayong aga sa tanang tagpalamati diri sa aton programa ang Eskwelahan sa Kahanginan Radyo Eskwela 101.7 FM ang radyo sa mga bagunhon. Aton ini. Ako si Teacher Marian, ang inyo manunudlo sa kahanginan. Subong at inion, aton pagatunan ang parte sa mga impormasyon na hanungod sa aton eskwelahan. Kaupod ninyo naman kami subong para ipadayon ang aton natunan, parte sa aton eskwelahan o kung ginatawag ang bulutuan. Ready na bala kamo sa pagpamati? Mangita na sa maayo nga pwesto. Magtutok kag mamati gid sang maayo. Sa isa naman ka masadya kag mapinuslanon nga leksyon. Ako si Teacher Marian, kaupod ko si Teacher Jason. Ang inyo mga manunudlo, subong nga tinion. Maayong adlaw mga masinadyahon kag matutom namon nga mga estudyante sa unang halintang. Ako ang inyong manunudlo, si Teacher Jason, kag ako ang mangin kaupod ninyo sa sininga tinion. Ipreparar ang imo lapis kag module. Ipreparar man ang imo dulungan kay magasugod na kita sa pagpadayon sang aton nga leksyon sa Araling Panlipunan 1. Ready na bala kamo? Kung amo, masugod na kita. Sa sininga adlaw, aton pagatun-an ang importansya sang mga impormasyon na hanungod sa imo eskwelahan. Antes kita magsugod, may mga pamangkot ako sa inyo. Ano ang ngalan sang imo eskwelahan? Liwaton ko. Ano ang ngalan sang imo eskwelahan? Sa diin makit-an ang imo eskwelahan. Sa liwat. Sa diin makit-an ang imo eskwelahan. Sangsan o inigintukod? Sangsan o inigintukod? Wow! Very good! Nakahibalo ka na sa mga impormasyon na hanungod sa imo eskwelahan. Gusto mo pa bala mas makilala ang imo eskwelahan? Gusto mo bala mahibaluan kung nga aamuin na ang ngalan sang imo eskwelahan? Kung oo, magpamati sang maayo mga bata kay aton ipadayon ang istoryahanay nila Tia Maria Caglito. Handa na bala kamo sa pagpamati mga bata? Antesina mga palangga ko,
ari-anay ang mga masunod nga mga infomercial. Ang Pilipinas nahamtang sa Southeast Asia kung sa diin sa kanluran lang ini sang Pacific Ocean. Ang kadagatan kung sa diin nagaporma ang mga bagyo. Amo ina masami ginaagyan ka bagyo ang atin tungsod. Ang mga masunod ang maayong himuon para makapreparar ikaw kag ang imo pamilya sa bagyo. Una, anadon ang mamati sa balita kag dumdumon gid ang mga paandam. Ikaduha, kung mahimo, magpreparar sang emergency supply nga magalawig sang tatlo ka adlaw. Ang mga pagkaon dapat ready to eat na o kon kalaonon na lang. Ikatlo, ipreparar ang mga cellphones, radyo, flashlights, hito kag kun ano pa nga mahimo magamit para makapangayo tabang ika sa kinahanglanon ini. Ikaapat, magpreparar anuman oras nga kinahanglan maghalin sa inyo kuloyan. Sundon gid ang mga otoridad kung inkaso nakita na nila nga mas luwas kamo sa evacuation area. Ikalima, kinahanglan gid nga may ara kamo ginatawag nga contact system kung sa diin mahapos nga matawgan kag mapabalo ang inyong mga kapamilya sa inyong sitwasyon. Tandaan ta perme, mas maayo ang preparado. Sang-aga, nagaistoryahanay si Tia Maria kagang iya hinablos nga si Lito parte sa mga impormasyon na hanungod sa ila eskwelahan. Hinali lang nga nautod ini bangod ginatawag na sila para manyaga. Subong, aton padayunon ang istoryahanay sang magtiya. Handa na bala kamo mga bata? Pero antes sina, ari naman ang dugang pagid ng mga pahanumdom. Ang Pilipinas masami ginalinog tungod na hamtang ini sa Pacific Ring of Fire. Ukon ang lugar sa Pacific Ocean nga napalibutan sa madamo ng mga aktibo nga bulkan. Amuna gani na mas maayo ang hibaloon ta kung ano ang dapat paghahimuon hinali maglinog. Tandaan gidangdak, cover, and hold. Kung katay o pagani ang palibo, mangita bisa makaprotekta sa aton ulo. Mas maayo kung ikaw magpanago sa idalo sa mga lamisa o kung pulungkuan mo pag-on. Hindi gid maghalin sa ginapanaguan, tutubula maguntat ang paglinog. Kung makabatsyag na sang paguntat, magdali-dali igwa sa gusali kang magkanto sa safe area. Inigali si Rachel, tandaan ta perme, mas maayo ang preparado. Mga bata, yari na ang aton istorya. Tita, pwede mo na masabat ang akon mga pamangkot na hanungod sa aton eskwelahan? Pwede gito, pero dali lang. Updi ko bala mabakal na sa Changi sang Panyamis. Sige, tita. Updanta ka. Antes makalabot sa Changi, naagyan nila ni Tita Maria Caglito ang ila eskwelahan. Sa ila paglabay, nakita ni Tita Maria ang katinlo kagkatahom sang ML Araneta Elementary School. Toto, katahom kagkatinlo magihapon sang ating eskwelahan. Ano hindi gani liwat nga lang sang ating eskwelahan to? ML Araneta Elementary School ta, kag makit-an ini sa Purok Kumamela, Barangay Busay, Syudad sang Bago ta. Abaw, kaalam gid sang akong hinablos. Natandaan mo gid ang istoryahan ay takagina. Kag natun-an kuman kagina nga dapat hibaluon gid nakon ang impormasyon na hanungod sa akong eskwelahan tita. Bao maayo gid ina to. Nakita mo ina nga hulot-buluthuan. Ang diinta ang ikaduha. Oo to, ang ikaduha. Kahibalo ka bala nga amo ina ang hulot-bulutuan ko sang ako ara pa sa unang halintang? Hala, tuod ka tita? Oo to, nadumduman ko gid ina. Kung amo tita, kadugay na gid ina gali nga bulutuan? Oo to, madugay na ini. Sang 1,000, 900, 5,000, 3,000 gintukod ang eskwelahan. Oo ta,
gintandaan ko man ina, kung sumahon gamit sa natunan ko sa mat, anum ka na pulo, kagwalo, katuig, hindi nga eskwilahan, tano? Oo to, kagkabalo ka bala kung sino ang naghatag sa ina nga duta? Oo ta, amu ina kagina ang pamangkot ko, sino ganita? Ginhatag ini ni Doña Maria Loxin Araneta. Sino si Doña Maria Loxinta? Siya ang tag-iya sang duta, ang ginatindugan sang ining eskulahan. Isa ini siya kamaalwan, kag may mabinulawanon nga tagipasuon. Kay tungod sa iya, may eskulahan kita diri sa ating barangay. Kanami, kagkabuot sa iya at galitan, no? Oo to, dakugid ang pasalamatan ta sa iya. M.L. Araneta? Tita, ang M.L. Araneta, Maria Loxin Araneta? Abaw kaalam gitsang akong hinablos. Husto ina to. Maria Loxin Araneta Elementary School. Ukon, M.L. Araneta Elementary School. Ginpangalan sa iya ang eskwelahan, bangod siya ang naghatag sang duta. Gani ikaw lito, dapat mo gitandaan kung saan o gintukod ang eskwelahan. Kakun sino naghatag, kagin pangalan ang eskwelahan. Okay, tita. Saan o gani gintukod ang ating eskwelahan? 1,000, 900, 50, kag 3. Tumpak gid. Sino naman ang naghatag sa ininga duta? Si Doña Maria Loxin Araneta, tita. Amo ina nga ginapangalanan sa iya ang eskwelahan. Baw ka very good gid sa hinablos ko. Tandaan ko gina ina tita, kay magtigulam ko, istorya ko, manini sa akong kabataan kag mga apo tita. Husto gid ina to. Kinahanglan, tandaan mo gid ang kasaysayan sang imo eskwelahan. Oo ta. Tandaan ko gid nga ang ngalan sang aton eskwelahan ML Araneta Elementary School. Makitaan ini sa Purok Gumamela, Barangay Busay, Siyudad sang Bago. Gintukod ini sang 1,900, 50, kag 3. Ginhatag ini nga duta ni Doña Maria Loxin Araneta. Katanda gid sang akon hinablos. Dali na, kay basi matingala na to si nanay mo nga wala pa kita nga duha. Sige tita, lakat na ta. Kag naglakat nga masadya ang magtiya. Kanami sang istoryahanay sang magtiya. Antis kita magpadayon sa aton leksyon, yari anay pamatiin ninyo ang masunod nga pahanumdom. Ang coronavirus disease o COVID-19 isa ka malalaton nga masakit halin sa bag-o lamang na discover nga coronavirus. Ang masakit makalaton paagi sa mga droplets nga halin sa tawo nga may ara sa ini nga virus sa iya nga pag-ubo, pagpanghatsing o pagbugagin hawa. Ini nga mga droplets girayo nagatupa sa salog o kun sa mga lain-lain nga mga kagamitan. Maago mo ang virus kung lapit ikaw sa tawo nga infected sini o kung hikapan mo ang mga lugar nga natupan sa iya droplets. Kag napuso mo sa imo mata, hikap sa baba o kung sa ilong, kay ini ang mga buho nga ginasudlan sa nasambit nga virus. Amo ina nga dapat maintindahon gid naton ang minimum nga 2 ka metro nga hitad sa iban, pag-usar face mask and face shield, kag masami nga pagpaninlo sa mga kamot. Papakudon taman ang aton resistensya. Inigali si Rachel, tandaan ta perme, mas maayo ang preparado. Ang Pilipinas nahamtang sa Southeast Asia kung sa diin sa kanluran ng inis ang Pacific Ocean. Ang kadagatan kung sa diin nagaporma ang mga bagyo. Amo ina masami ginaagyan ka bagyo ang aton tungsod. Ang mga masunod ang maayong himuon para makapreparar ikaw kag ang imo pamilya sa bagyo. Una, anadon ang mamati sa balita kag dumdumon gid ang mga paandam. Ikaduha, kung mahimo, magpreparar sang emergency supply nga magalawig sang 3 ka adlaw. Ang mga pagkaon dapat ready to eat na o kung kalaunon na lang. Ikatlo, ipreparar ang mga cellphones, radyo,
flashlights, hito kag kun ano pa nga mahimo magamit para makapangayo tabang ika sa kinahanglanon ini. Ika-apat, magpreparar anuman oras nga kinahanglan maghalin sa imo kuloy-an. Sundon gid ang mga awtoridad kung inkaso nakita na nila nga mas luwas kamo sa evacuation area. Ika-lima, kinahanglan gid nga may ara kamo ginatawag nga contact system kung sa diin mahapos nga matawgan kag mapabalo ang inyong mga kapamilya sa inyong sitwasyon. Tandaan ta perme, mas maayo ang preparado. Kahibaglo gid ako mga bata nga madamo gid ang ato natun-an sa istoryahan ay isang magtiya nga sanday tiya Maria kaglito. Kagtungo dira, mayara ako nga mga pamangkot sa inyo mga bata. Handa na bala kamo sa pagsabat mga bata? Very good. Una nga pamangkot. Sa pagpadayon sang istoryahanay nila Tia Maria Caglito, diin sila nagkadto pagkatapos panyaga. Liwaton ko, diin sila nagkadto pagkatapos panyaga. Husto! Naglakat sila sa Tiangge para magbakal sang panyamis. Sa ila paglakat, ano ang nalabyan nila sa liwat? Sa ila paglakat, ano ang nalabyan nila? Correct! Nalabyan nila ang ila eskwelahan ukon bulutuan. Ano sa liwat ang ngalan sang eskwelahan? Liwaton ko. Ano sa liwat ang ngalan sang eskwelahan? Very good! Ang ngalan sang eskwelahan, ML Araneta Elementary School. Ikaw, ano sa liwat ang ngalan sang imo eskwelahan? Liwaton ko. Ano ang ngalan sang imo eskwelahan? Maayo kay ikaw nakahibaluman. Sa diin naghalin ang ngalan sang eskwelahan ni Lito. Sa liwat. Sa diin naghalin ang ngalan sang eskwelahan ni Lito. Correct! Naghalin sa ngalan ni Doña Maria Luxin Araneta. Nga abalagin pangalanan sa iya ang eskwelahan mga bata. Nga abalagin pangalan sa kay Doña Maria Luxin Araneta ang eskwelahan. Husto! Kay bangod siya ang naghatag sang duta para ipatindugan sang eskwelahan. Ikaw amon matutom nga tagpalamati. Sa diin naghalin ang eskwelahan, ang ngalan sang imo eskwelahan. Kahibalo ka bala? Kung oo, maayo kay ikaw nakahibalo. Kung hindi pa, magpamangkot sa imo kaupod sa balay sang ginhalinan sini ukon pwede man kay ma'am ukon kay sir para ikaw man makahibalo sang ginhalinan sang imo eskwelahan. San o gintukod ang eskwelahan ni Lito? Liwaton ko. San o gintukod ang eskwelahan ni Lito? Very good! Inigintukod sang 1953 ukon 1,000 siyam kagatos
lima ka na pulo kag tatlo. Ikaw amon tagpagpalamati. San ugin tukod ang imo eskwelahan? Kung ikaw nakahibalo, maayo gid ina. Kung indi pa, ipamangkot ini sa kaupod mo sa balay ukon sa imo mga manunudlo para mabalaan mo kung san o inigin tukod. Indi malipat nga pareho man kay lito, dapat hibaloon gid naton ang mga importante nga detalye na hanungod sang aton eskwelahan. Kagdira natapos ang isa naman ka mapinuslanon nga leksyon. Nakahibalo gid ako nga madamo gid ang inyo natun-an. Pero sa siningation mga bata, ipadayon ang iban pa nga mga hilikoton nga ara sa inyo nga mga module pagkatapos sini. Pareho sa inyo mga bata, hindi na ako kahulat sa sunod naton nga pag-ere sa kahanginan. Kagkahibalo gid ako nga madamo pagid ang matun-an ninyo sa sunod nga mga leksyon. Sa sunod naman naton nga pagkitaay sa kahanginan mga bata, sa liwat, ako ang inyong manunudlo, Teacher Jason. Aton tandaan, ang bata nga matutom may paglaom. Stay safe and God bless. Isa na naman ka mabilungahon nga oras ang ato natapos sa pagtuon sa Araling Panlipunan 1. Ini nga pagpalayag gindihon nanday Teacher Marian Sambales sa Ramon Torres National High School, Teacher Jason Alvarez sa ML Araneta Elementary School, kag Teacher Al Pendoy sa Bago City Senior High School, ang mga tingog sa sininga hilikoton. Aton man ginapanginbulahan at tagsulat sininga leksyon na si Teacher Darlene M. Espartero sa V. Kaontoy Elementary School. Tubtob sa liwat, ini ang inyo tagpalayag sa kahanginan, Teacher Marian, diri sa Radyo Eskwela 101.7 FM, ang radyo sa mga bagunhon. Aton ini. Radyo Eskwela sa Radyo Bago 101.7 FM. Maayong hapon sa tanan nga tagpalamati diri sa aton programa, ang Eskwelahan sa Kahanginan, Radyo Eskwela 101.7 FM, ang radyo sa mga bagunhon, aton ini. Ako si Sir Robel Dayanan Bilardo, ang inyo manunudlo sa Kahanginan. Subong at inion aton pagatunan ang party sa Learning Strand 1 Communication Skills Filipino, nga may tigulo sa wikain at sa lawikain. Pero antes ko pagasugda ng atong topiko nga pag-istoryahan subong adlaw, paliw ko ang inyong mga papel sa kwaderno para makakopya ka mo sa importante nga detalye. Oh, handa na bala ka mo? Sige, umpisahan na natin. Pag-asabton natin anay ang mga pamangkot para matapos ang inyong nahibalaan sa atong leksyon sa sininga adlaw. Kuhaa ang inyo una nga hilikoton, kag tipulune ang letra sang eksakto nga sabat. Una, ang sa wikain o idioma ay A. May buot sing ganon nga hindi pwede makuha o maintindihan sa literal nga buot silingon si D. B. Isa ka pagpabutyag nga gustong ipahayag o itanom sa paminsaron. C. May kinaiya nga butang nga pangkultura, laragway, may lahog, makakadlaw, pansosyal kag panliteral nga pagpabutyag sang buot silingon. D. Tanan nga nasambit. Ikaduwa,
ang salawikain ini ay A. isa ka papakot, B. isa ka idioma, C. hambalanon gigin panubli halin sa aton mga katigulangan, kag D. lahog nga may kamatuoran. Ikatatlo, tiin sa mga ini ang idioma. A. nagbabatak ng buto, B. nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa, C. ang magalang na sagot ay nakapagpapawi ng puot, D. pag di ukol ay di bubukol. Ikaapat, diin diri ang mga salawikain. A. nagsaulian ng kandila, B. may cross ang dila, C. mabulaklak ang dila, at D. daig na maagap ang masipag. Kalima, ngaa importante ang salawikain kag sa wikain. A. hindi naman importante ang mga ini. B. ina nagapahanumdom sa aton parte sa aton manggaranon nga tradisyon bilang isa ka Pilipino. C. nakapapaumpaw sa kakapoy ang mga ini kun aton basahon. D. makalilingaw ang mga ini. Oh, kamusta? Nasabtan mo bala ang tanan niya mga pamangkot? Sa sininga tion, aton pagatunan kaghibaloon kung ano ang sawikain o idioma. Palihoguha ang inyong module kagpagabasahon naton ini. Ang idioma o sawikain, isa kapagpabutsyag nga gusto ipahayag o itanom sa paminsaron. Ini may buos silingon nga hindi pwede makuha o maintindihan sa literal nga pagpabutsyag. Masami may ara sa madamo nga literal nga kahulugan o kun buot silingon. Ang sawikain o idioma may tatlong kasahi sang pagpabutsyag. Ang una, pang kasalukuyan o kun ang natabo subong. Halimbawa, umaalon ang dibdib ng ibig sabihin, kinakabahan. Ari ang dinalan. Umaalon ang dibdib ni Pedro sa makita niya ang iya kontra. Ikaduwa, pang nagdaan o kung natabo na. Halimbawa, umalon ang dibdib. Ari ang dinalan. Umalon ang dibdib ni Pedro sa makita niya ang iya kontra. Ikatatlo, pang hinaharap o ang wala pa natabo, himuon pa lang. Halimbawa, aalon ang dibdib. Ari ang dinalan. Piho nga aalon ang dibdib ni Pedro kung makita niya ang iya kontra. Para sa dugang nga ihibalo, aton isa-isahon kag insindihon ang mga nakalainlain nga idioma kag ang iya buot silingon. Idioma, balitang kotsero, nang ibig sabihin, balitang salat sa katotohanan. Naglalaro ng apoy, na ang kalugan ay nakikisama sa dinya asawa o nagtataksil. Naghalo ang balat sa tinalupan, na ang ibig sabihin, nagkagulo. Parang natuka ng ahas na ang kahulugan ay nabigla o natigilan. Bulang gugo, na ang kahulugan maluwag sa pera o galante. Itaga mo sa bato, na ang ibig sabihin, tandaan, tutuparin talaga. Mahilig maglubid ng buhangin, na ang kahulugan ay sinungaling. Makati ang dila, na ang kahulugan ay madaldal. Para maintindihan sang matul-id kung ano gid ang sawikain o idioma, mamati kita sa isa ka istorya nga igahatag ko sa inyo. Pamatian ang istorya partisa, balitang kotsero. Samtang nagapamati, maglista sa mga sawikain o idioma nga inyo nabatian. Tandaan kung ano ang sawikain o idioma at kung ano ang buod silingon sang istorya. Handa ka na bala? Sugura na naton ang istorya. Sa isa ka baryo sang Kipo, may duha ka magabinay ng lalaki na nag-aistoryahanan. Patawara ako bayaw, itaga mo sa bato, hindi na ako magpati sa tao nga mahilig magpupit ng buwangin. Insakto, bayaw! Pinsara bala, ano ako matiangin sa buwan dito? Makatilong din na nun. Maayo lang, mabuot ka bayaw. Ang yambal mo, maayo lang mula takang patulan. Tunggalain ang ulo ko, tapat pinsa akong gusto.
O gani, nangyusubit ako sa mga nampal ko nga mga tinaga. Ang lubid ba lang, bilog mo ng tabo? Naninda si Bunok Sarto, kag nagpalapit sa iya si Buranin. Naging hambal siya nga balita. Ay, Buranin, hindi na ko yung mamatay sa mga storya mo. Wala sa matura na. Wala ako sa makuha, dira. Nag-indi na yung mga sa kasawa ko. Langga, ako ganyan. Aba, Burnok! Ipautod ko ya ang akong tudlo kung hindi matuod na naglaro ng apoy ang asawa mo. Nakita ko sila na apayanay sa buwa at malipayon din sila. Oh, sige. Tuod akong tuod. Ay, naku! Oo! Magpati ka sa akon! Ako pa! Nagpuli si Burnok nga nagalain git ang iyago. Ani, ani! Sabi yung bartahan. Ara na palangga! Dali lang git! Wala din pakita ni Burnok na nagaimon siya. Ano ang ginahambal mo? Hindi ka pa maintindihan? Ah, wala. Ano bala ang natabo sa imo? Gira ka na gani, kag masunog na ang ginaluto ko. Ara gid sa paminsaro ni Burnok ang ginhambal ni Buranin hasta nga hindi na niya maagwanta. Buranin, hindi siya nakita na gato. Sa balay nga dito sa banglid. Atong bagoong balay dito? Oo, hindi ka mapahinali ha? Hindi ka magpadali-dali kung hindi ka manugid nga ako ang nagsilim ha? Nagkakatlaw lang po, pero buo na yung pinsar ko nga pagkato diri. Amugali, aga-aga ka pa sa balay. Oo, parang ako natuka ng ahas na nasugata ko si Marley kagina. Wala ka, bigay mamangkot anay eh. Huya-huya, di mo gani kay Burte, kabuot ka, bulang gugo sa mamang kalibya. Pabayin na to ah. Pasensya kita. Muntik na tuloy maghalong balas at nanlupan. Hambal nga, kalimutan mo na eh. Ah, Merly, pre-pre kami agad eh, pamahal. Kamusta? Nanamian bala kamo sang istorya? Naintindihan bala ninyo ang inyong nabatian kag kung ano ang mga idioma o sa wikain nga gingamit sa istorya? Sa sininga tinuon, aton pagatunan kag kibaluon kung ano ang mga idioma o sa wikain nga gingamit sa dialogo. Sa inyo ikaduwang hilikoton, isulat ang mga sawikain o idioma nga inyo nabatian sa dialogo. Tapos na bala kamo? Maayugid. Patinangid naton ang forma sa mga tinaga sang sawikain o idioma. Kung gusto naton masagad sa pag-usar sini. Sa sini nga tion magakadto naman kita sa aton aralin 2 ang salawikain. Talagsa na lang kita makabati sa mga hambal pariyosang nasa Dios ang awa, nasa tao ang gawa. Kag kung may isinuksok, may madudukot. Ano ang buo silingon sa mga ini? Ginatawag ini nga salawikain. Pariyo bala ini sang salawikain? Tunanta sa module nga ini ang mga nakalainlain nga sa lawikain nga mapatian natun kag kung ano ang kinalain sini sa idioma o sa lawikain. Para mas maintindihan sa matulid, mamati kita sang istorya nga sa diin may mabatian naman kita nga mga sa lawikain. Samtang nagapamati ka, pwede mo man basahon ang istorya nga ara sa inyong module sa pahina 22. Masarangan mo bala kilalahon ang pulo kasalawikain nga mabatian mo sa istorya? Kung mabalaan mo ang mga salawikain, intindihon sang maayo kung ano ang gustong ipabutsyag sini kag kung paano ang relasyon sa sitwasyon. Handa ka na bala mamati? Pagasugdanan naton. Ika-anom nga gabi sa gindahan ni Aling Maria. Hindi ka mo mag-ahot. Malabay ang prinsisa sa kabuhay ng Mauricio. Hipis ka mo. Ara na sila ni Miguel. Bugnohon ni Mauricio si Ibon Sam. Mayong gabi na nagaliban ah. Mayang gabi ko mo? Uy! Mayang gabi man! Pagkaaga. May naman siya ganang kapla kay Mauricio Ibon? Papatay na patay sa inyong tao ah! Ano ba namin ako hambal mo dira? Mapatay ko anay, antes ko higod maon ang lalaki nga ito. Tulak ng bibig, sabig ng dibdib. Insakto ko na
ko. Macho! Hindi! Kutuya! Ano na lang ang matabo sa kabuhin namon? Pigado pa siya sa ilaga? Kagahig ko sa iyagi na sukso? Hindi! Kaya sa amon sina... Panawain ni, bago ka muna ng uling na iba, uling sa mukha mo'y pahiran mo muna. Hoy! Bigado ko tuod, pero matindo, Kuya Mamayo. Kag may handong ako yan, oh. Hindi pariho sa iya. Sa iya ako mahulog. Basi, kanon mo na ang ginahambal mo, ha? Pagkaligad sa pila kasimana. Abulay. Abulay. May kapanawang tagbalay? Sino na? Ay, abo! Si? Ibon, pwede ba na ako makasalon? Ha? Dali lang. Manaog na ako. Pagdaligad sa pilakabulan. Balita ko. Pirmi ko na ang dadaw sa Prince Charming mo, ah. Kansin ko ang nagsilip sa ibo na iyan. Yang tubo-tubo ko nga manghot mo. Si Chito? Sin ko pa, Abi. Doon na ba yung hal na kamo, ah? Balaan ko na. Pag dinaan si Tiyaga, maabot din ang nasa. Pwede ba na? Dara, panagani na katawag pa ako yung rakot din sa banay. Uy, bawi. Bawi, hindi ka naman ako. Ah. Kaging kasal ang duwa kamag nubiyahanan. Pagligat pagid sa pila ka bulan. Ano? Nakuntad ka sa imo ginaobrahan? Bago pa lang natin si kasal, ah. May obra naman kung mabago eh. Naan, nag-resign ka? Hindi ko naman bantas nga na imo ni Terry natin. Sobra na. Sadiin naman ang bago mo nga ginaobrahan? Dito sila ni Tayo. Medyo maayon sa indonito. Wala ko salig sa tao nga ato. Maghalong ka. Tandaan mo, hindi lahat na kumikinang ay ginto sapagkat may sarili rin kina ang tansok. Isa ka, adlaw? Langga, nakaluto ka na bala? Ay, ala ka nagali? Dali na, makaon na ta. Gutom na kapag ang baby naton. Oh, kumusta ka? Naadaw ka, duyo-duyo ka? Paano naman yung kulang ang sweldo ko? Hindi na naman ako nito i-review. Katuso, ginasang tigula nga to. Hindi naman ang madala ang mga dadya kung arat na siya sa dalumduka. Sabi ko ano yung pag-aling ko sa ilan ng terinante. Tapos na pag-antos ko, masabura pag-alas ni review. Talagang saan mong bubati ni Aas. Kung ginantos mo lang tani, hindi gani inisterya mo anay. Ang pagsasabi lang ng tapat, pagsasama ng maluwat. Ang problema gani, damot ko sa mga bulan ni Balairan. E ginubata mo na, mabayad patatak sa akong buta. Sige lang, makatibawa, sige kita ah. Habang maisi ang kumot, matutungunang mga doktor. O kumaba na at mapalad, saka na mag-unat-unat. Ay, mo na gani ang ginagusto ko sa imo, Blanga. Napakadulong mo. Ginubata ko na no! Pagkaligat sa pila katubig. Jun! Jun! Tati ka ni... Kabata ni... Oo nga, anak ka pamuyayaw ka din na. Anong giniin mo sa bata? Ginilabta ng TV, ta? Ato, nahulog. Siling mo na gin na hindi pag-ibargin sa pwesto kay gagotok sa ginakutungan. Pabahiin na daan! Anong pabayaan? Magpangati ka sa akin. Anak na hindi paluwain, ina ang patatangisin. Hindi naman, guro. Ano hindi? Tanaw mo pala ang mga bata nila ni Agusto. Nagpangabuhi tayo. Paano? Tanaw ni Agusto sa bata, ginata si ginikanan. Tapos subong, may nulusod lang. Abi nila hapos ng mga buhi. May kasabihan ng mga tigulang. Akala ni Kapaho, ang pag-aasawa'y biro. Kanin pag ang isusubot, iluluwa ko mapasok. Lain si John, paglain ng sinuwel ang mga bata ni Agusto. Maayaw kay Jack kung nagahalong. Kinahanglan, matundoan sa maayaw kamatasan ng bata sa matang timbrano pa. Kung hindi, madalay at tamda ko siya. Isa kahapon? Ito sa ginaobrahan sa tanan mo! Ha? Basi na ano itong bata?
isidensibyo. Ang ilang suspensado po nanday Max taga ang naging mo. Di ba na nakaubra na dito si Max? Oo. Ay naku, nantawa pala. Matalino man daw matching na paklalamaan din. Paano na lang naabi? Maayo lang hilwal ang ubra ni isidensibyo. Bao maayo na lang tani tanga gitatanan. Nanamian bala kamo sang istorya nila Mauricio kag Yvonne? Maayo gid ko nanamian kamo. Sa sininga tion, base sa inyo nga napatian, maglista sa inyo nga mapapel bisan lima lang sa salawikain nga inyo napatian nga gingamit sa istorya kag isulat ini sa inyo ikatatlo nga helikoton. O kamusta? Nakasulat na ba na kamo? Kung natapos na, isa-isa ho naton ang magiging gamit ka sa lawikain base sa istorya. Una, akala ni Kapaho ang pag-aasaway di biro. Kanin bagang isusubot, iluluwa kung mapasok. Pangalawa, matalino man ang matching na paglalamangan din. Pangatlo, saan mang gubat ay may ahas. Pangapat, bago ka pumuna ng uling ng iba, uling sa mukha mo'y pahirin mo muna. Panglima, ang pagsasabi ng matapat, pagsasama ng maluwat. Panganim, tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Pampito, anak na hindi pa luhain, ina ang patatangisin. Pangwalo, habang maigsi ang kumot, matuto munang mamaluktot, kumahaban at malapad, saka na magunat-unat. Pangsyam, hindi lahat ng kumikilang aginto, sapagat may sariling kinang ang tanso. Pangsampo, pag dinaan sa tiyaga, maabot din ang nasa. Insakto pala ang tanong ninyo ng mga sapat? Wow, kasagad din sa inyo. Base sa istorya nga inyo ginpamatian sa dialogo, inyo nahibaluan ang mga nanarisari ng mga saliwakain nga gingamit. Para mas maintindihan pagin sa matulid, aton hibaluon kung ano ang buo silingon sa ginatawag nga saliwakain. Ang salawikain, isa ka malipot nga pagpabutsyag na may nagkakaigo kag nagahatag sang leksyon. Ini panubli naton sa aton mga katigulangan nga hindi dapat kalimtan kag pabay-an lang. Paagi sini matudlo naton ini sa mga masunod nga mga henerasyon kung ano kamagaranon ang aton nga mga wika. Makuhaan naton ini sa mga kaalam parte sa aton mga katigulangan sang ina pamatasan, ginapatihan kag ginahimo, kag-inspirasyon man sa aton kabuhi para masarangan ang mga pagtilaw nga maagyan naton sa aton pagpangabuhi. Ang idioma o sawikain pariyo bala sa salawikain? Kung ang sabat mo hindi, insakto ka. Hindi pariho ang sawikain sa salawikain. Sa pagtapos ng aton leksyon party sa sawikain kag salawikain, inyo sabtan ang mga pamangkot nga ara sa inyo hilikoton kalima para matakos ang inyo nga nahibaluan party sa aton nga topiko sa sininga adlaw. Una, piliyon sa sulod sang kahon ang insaktong idioma nga ginapagbutyag sa kada pamangkot. Ari ang mga tinaga nga ginsulod sa kahon. Bulang gugo, matigas ang katawan, pag-iisang dibdib, mahiling maglubid ang buhangin. Itagam sa bato, naghalo ang balat sa tinalupan. Ari naman ang mga pamalangkotanon. Una, hindi mo pagpatihan ang tao nga butigon. Ikaduwa, patinan mo, hindi tanagid ka pagpautangon sang kwarta. Tatlo, madamo siya barkada, tungod madamo siya sang kwarta. Ikaapat, hindi mag-uswag ang negosyo ni Arnel, tungod tamaran siya. Kag ikalima, ang kasal sang magtubyahanay,
ang ginahulat kids ang ilang barkada. Ang ikaduwang helikoton, pilion sa sulod sang kahon ang insakto nga salawikain nga ginapabutyag sa kada pamangkot. Kag-ari ang mga tinaga nga ginsulod sa kahon. Matalino man ang matsing na paglalamangan din. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Ang kahoy na likot baluktot, hutukin habang malambot. Kung lumaki at tumayog, mahirap na ang paghutok. Saan mang gubat ay may ahas. Pag dinaan sa tiyaga, maabot din ang nasa. Mabuti pa ang kubo na nakatira ay tao kaysa bahay na bato na nakatira naman ay kwago. Ari naman ang palamungkutanon o sitwasyon nga inyo pag-asartan. Una, nagalantaw ang mga squatter sa mga mangarano ng mga babae nga nagguwahalin sa ila man namin ang salakyan. Nang yamid lang ang mga babae kag nanabon sang ila nga ilong. Ikaduwa, ginalikawan niya ang mga tao nga nakahimo o makaguba sa iya. Pero, bisan diin man sila magkanto, may amugid nga Japon nga tao nga pariyo sila. Ikatatlo, hindi ko gusto kay Lorna. Sobra kasuplada. Sabi niya, guwapa siya. Bisan siya na ang babae sa kalibutan, hindi ko siya pagsapakon. Ano ko? Bale? Ika-apat, dali ko na lang gin matapos ini nga proyekto na ginobra ko para sa akon amay. Hamakon mo, gisuguran ko 3 na katuig ang naligad. Ay, salamat. Kagang ikalima, tudloan mo na gani ang bata mo sa maayong pamatasan. Samtang bata pa ina, lantawa bala, pag hindi mo naging tadlong ang iyang kinahimo, matakuan niya na, sige ka. Oh, kamusta? Nasabtan mo ba lang tanan niya mga pamangkot? Nakadugang bala inis ang ihibelo party sa ginatawag natin nga sa wikain kag sa lawikain? Kung oo, maayong gid. Isa na naman kapabinungahon nga oras ang ato natapos sa Learning Strand 1, Communication Skills, Filipino nga may tigulo sa wikain at sa lawikain. Ini nga pagpalayag indihon ni Robel Bilardo ang tingog sa likod sininga helikoton. Aton man ginapanghimulahan ang pagsulat sininga leksyon, Ma'am Emiliana A. Psycho Education Program Specialist 2, kag si Ma'am Hazel Del Socorro nga nagalin sa Alternative Learning System Division of Bago City. Tugtog sa liwat, ini ang inyo tagpalayag sa kanginan, Teacher Robel Bilardo sa Radyo Eskwela 11.7 FM, ang radyo sa mga bagunhon, aton ini. Radyo Eskwela sa Radyo Bago 11.7 FM. Maayong hapon sa tanan nga tagpalamati diri sa aton programa, ang Eskwelahan sa Kahanginan, Radyo Eskwela 11.7 FM, ang radyo sang mga bagunhon, aton ini. Time check, it's already 2:30 in the afternoon. Good day to all of you. This is Teacher Anna from Ramon Torres Luisiana National High School. Good afternoon, everyone. I am Teacher Lori Lee. We will be your teacher for today on Radyo Eskwela 101.7 FM. For today, our lesson is about recognizing some words having the same or opposite meanings. I know that you kids out there are all excited and are ready to learn today. That's right, Teacher Anna. Now, let's get ready for another 30 minutes of exciting activities about words. I am very thrilled because we have here our special guest teacher. Yes, we have a special guest teacher today.
we will join her later in discovering and exploring the world of words. But before that, let us review what we have learned from our previous lesson here in Radio Bago 101.7 FM. In the previous lesson, you've learned about word climb. These are words with almost the same meaning but differs in its degree of intensity. For example, when talking about temperature, we can choose from a range of words like freezing, cold, cool, warm, hot, boiling. By spacing these along a Klein gradient, starting at the bottom with freezing and ending up at the top with boiling, we can help demonstrate their meaning. Let me give you an example. The word would be warm. Going upwards, we have the word hot and ending at the top with boiling. Kids, do you understand? All right, let's give ourselves a round of applause. This time, you will learn more words having the same or almost the same meaning, also known as synonyms. Also, you will learn about words having opposite meaning or antonyms. I know that you are already and excited to learn today. To understand more on synonyms and antonyms, let me introduce to you our very special guest teacher. She is no other than Teacher Giuseppe Donasco of Dr. A.R. Sean Elementary School. Thank you, Teacher Lorely, for your wonderful introduction. Good afternoon to both of you, Teacher Lorely and Teacher Anna. Good afternoon, Teacher Giuseppe. Welcome to our program. Good afternoon, kids and parent listeners. I'm Teacher Giuseppe. This afternoon, we will explore the world of words and learn that these words have its opposite or same meaning. Let's start our lesson with a song. The title of the song is Synonym and Antonym Song to the tune of London Bridge. Synonyms are similar, truth and fact, large and huge. Synonyms are similar, split and crack. Antonyms are opposites, huge and tiny, dull and shiny. Antonyms are opposites, smooth and spiny. Synonyms are similar, truth and fact, large and huge. Synonyms are similar, split and crack. Antonyms are opposites, huge and tiny, dull and shiny. Antonyms are opposites, smooth and spiny. All right, do you like the song? Yesterday, as I was preparing my son's favorite snack, which is panada, and while he was reading a storybook, he encountered different pair of words. Nanay, I have come across words like clean, tidy, shout, yell, and happy, glad. What are these pair of words? Oh, those words have the same meaning. They're called synonyms.
How about this pair of words like wet, dry, left, right, and up, down? Opposite meanings. They are antonyms. Oh, Nanay, how I wish you could teach me more about synonyms and antonyms. Do you want to learn more about synonyms and antonyms while enjoying your favorite panada? Yes, I would love to, Nanay, and I'm ready. Thank you, Nanay. Kids out there, are you also ready to learn synonyms and antonyms with Marco? We'll also be accompanied by Teacher Lorely in discussing our lesson. Am I right, Teacher Lorely? Yes, you are right, Teacher Josette. All right, let's get started. I want you to open your learning activity sheets to page 1. Again, open your learning activity sheets to page 1. On the first column, we have your synonyms. The word big has a similar meaning with huge and large. The same is true with the word happy, which also means glad and joyful. These words are synonyms or words having the same meaning. Let's now move on to the next column, the antonyms. The words small and little are opposite in meaning to the word big, while sad and lonely are opposite to happy. They are called antonyms, or words having opposite meaning. Synonyms and antonyms help us improve our vocabulary, and it helps us better understand what we are reading. Yes, you are right, Teacher Lorely. Kids, do you want to learn more words with synonyms and antonyms? Open your learning activity sheets to page 2. Again, open your learning activity sheets to page 2. All right, if you have an internet connection, you may check on the following sites found in your learning activity sheet to understand synonyms and antonyms better. To wrap up everything, let us recall the things we learned today. Kids, what are synonyms? Again, what are synonyms? Good job! Synonyms are words with the same meaning. How about antonyms? Again, what are antonyms? Exactly! Antonyms are words with opposite meaning. Kids, is everything clear? Let's have exercises for you to recall all the things we had learned today. You could ask the help of your parents, guardian, or sibling in answering and checking. Okay, let's get started. Exercise letter A. Choose the matching synonyms and antonyms from the words in the box. The first four words fall under
synonyms. Number one, the word is begin. What is the synonym of the word begin? Again, what is the synonym of the word begin? Number two, the word is mad. What is the synonym of the word mad? Again, what is the synonym of the word mad? Number three, the word is jug. What is the synonym of the word jug? Again, what is the synonym of the word jug? Number four, the word is baby. What is the synonym of the word baby? Again, what is the synonym of the word baby? The next set of words fall under antonyms. Again, the next set of words fall under antonyms. Number five. The word is beautiful. What is the antonym of the word beautiful? Again, what is the antonym of the word beautiful? Number six, the word is hot. What is the antonym of the word hot? Again, what is the antonym of the word hot? Number seven, the word is slow. What is the antonym of the word slow? Again, what is the antonym of the word slow? Number eight. The word is correct. What is the antonym of the word correct? Again, what is the antonym of the word correct? Check your answers. Number one, the synonym of the word begin is start. Begin and start have the same meaning. Number two, the synonym of the word mad is angry. Mad and angry have the same meaning. Number three, the synonym of the word jog is run. Jog and run have the same meaning. Number four, the synonym of the word baby is infant. Baby and infant have the same meaning.
We will now find out the antonyms of the following words, like beautiful, hot, slow, and correct. Number 5. The antonym of the word beautiful is ugly. Beautiful and ugly are opposite in meaning. Number 6. The antonym of the word hot is cold. Hot and cold are opposite in meaning. Number 7. The antonym of the word slow is fast. Slow and fast are opposite in meaning. Number 8. The antonym of the word correct is wrong. Correct and wrong are opposite in meaning. Well done, kids! Our perfect score is 8. Who got 8 points? Outstanding performance! Now, let's turn the page of your learning activity sheet to page 3. Be ready for exercise letter B. This time, it's a crossword puzzle. Do you love crossword puzzles? Let's complete it by giving the antonym or synonym of the word. Choose your answers from the box. Again, let's complete it by giving the antonym or synonym of the word. Choose your answers from the box. These are the set of questions in our crossword puzzle under the category across. Number 1. What is the antonym of the word short? Again, what is the antonym of the word short? Number 4. What is the antonym of the word cold? Again, what is the antonym of the word cold? Number 6. What is the synonym of the word create? Again, what is the synonym of the word create? Number 8. What is the synonym of hat? Again, what is the synonym of the word hat? Here are the set of questions in our crossword puzzle under the category down. Again, here are the set of questions in our crossword puzzle under the category down. Number 2. What is the synonym of jump? Again, what is the synonym of the word jump? Number 3. What is the synonym of yell? Again, what is the synonym of the word yell? Number 5.
What is the antonym of fool? Again, what is the antonym of the word fool? Number 7. What is the antonym of theme? Again, what is the antonym of the word theme? Kids, let's check your responses. The answers are number 1, tall. Number 2, leap. Number 3, shout. Number 4, hot. Number 5, empty. Number 6, make. Number 7, thick. Number 8, cap. Excellent! Who got 8 points? Good job, kids! We will be right back after a few reminders. Ang isla sa Negros may arang at tanyag ng bulkan, ang Kanlaon. Ugaling ini nga makabig nga aktibo nga bulkan, amo ina nga balantayan man ini. Tandaan ta permi nga kun ang bulkan magalupok, amo ini ang posible nga matabo. Ang mga supply katubi mahimo nga makontaminar. Amo ina mas maayo kun may preparado kita nga tubig ilimnon kag pagkaon nga magadugay sang tatlo ka adlaw. Makaguba ini sa mga di makina nga makagamitan kasubong sa mga salakyan. Amo ina nga mas mabudlay ang transportasyon sa ina nga rason nagakadapat gid ang pag-evacuate sang temprano kun ginmando na sang ato nga gobyerno. Tungod man sa abo nga ginabuga ka bulkan, kabudlay na sang ginatawag na visibility o kun ang aton pagkakita sang dalanon. Likawan gid ang mga biyahe kung matabo ini kay bisan ang abo sini delikado man mahaklo. Mahimo makairitar sa mata, ilong, tutunan kag baga ang abo sini. Hindi ini mapunggan sang surgical o kung cloth mask lang. Amo ina mas maayo ang N95 mask kontra diri o kung mabasa sang bimpo kag ipanabon sa aton ilong kag bibig. Gamitan man gugos ang mga mata. Inigali si Athena, nagahambal malikawan ang disgrasya kung alerto ka. Mas maayo ang preparado. Kids, are you ready for exercise letter C? Let's go! For exercise letter C, you are to draw a line from each word on the left to its synonyms on the right. Again, draw a line from each word on the left to its synonyms on the right. Are you ready? Number 1. The word is big. What is the synonym of the word big? Again, what is the synonym of the word big? Number 2. The word is glad. What is the synonym of the word glad? Again, what is the synonym of the word glad? Number 3. The word is quiet. What is the synonym of the word quiet? Again,
What is the synonym of the word quiet? Number 4. The word is sick. What is the synonym of the word sick? Again, what is the synonym of the word sick? Number 5. The word is mad. What is the synonym of the word mad? Again, what is the synonym of the word mad? Let's check if your answers are correct. The answers are number 1, big and large. Number 2, glad and happy. Number 3, quiet and silent. Number 4, sick and ill. Number 5, mad and angry. Kids, they are all synonyms, and 5 is our perfect score. Who among you got 5? You're all amazing, kids. You find it enjoyable and challenging? Turn the page of your learning activity sheet to page 4. Here's exercise letter D. Read the sentences carefully. Then, find the antonym of the underlined word in the word bank. Again, find the antonym of the underlined word in the word bank. Number 1. My classmate always come to school late. The underlined word is late. What is the antonym of the word late? Again, what is the antonym of the word late? Number 2. Do not start reading yet. The underlined word is start. What is the antonym of the word start? Again, what is the antonym of the word start? Number 3. Our test in math is so easy. The underlined word is easy. What is the antonym of the word easy? Again, what is the antonym of the word easy? Number 4. What is that frown in your face? The underlined word is frown. What is the antonym of the word frown? Again, what is the antonym of the word frown? Number 5. Please
Do not close the door. The underlined word is close. What is the antonym of the word close? Again, what is the antonym of the word close? Shall we check your answers, kids? The answers are number one. The underlined word is late. Its antonym is early. Late and early have opposite meaning. Number two. The underlined word is start. Its antonym is end. Start and end have opposite meaning. Number three. The underlined word is easy. Its antonym is hard. Easy and hard have opposite meaning. Number four. The underlined word is frown. Its antonym is smile. Frown and smile have opposite meaning. Number five. The underlined word is close. Its antonym is open. Close and open have opposite meaning. Perfect score is 5. Kids, we will continue our lesson after a short break. Ang Pilipinas na hamtang sa Southeast Asia kung sa diin sa kanluran ng inis ang Pacific Ocean. Ang kadagatan kung sa diin nagaporma ang mga bagyo. Amo ina masamiginaagyan ka bagyo ang ating tungsod. Ang mga masunod ang maayong himuon para makapreparar ikaw kag ang imo pamilya sa bagyo. Una, anadon ang mamati sa balita kag dumdumungid ang mga paandam. Ikaduha, kung mahimo, magpreparar sang emergency supply nga magalawig sang 3 ka adlaw. Ang mga pagkaon dapat ready to eat na o kon kalaonon na lang. Ikatlo, ipreparar ang mga cellphones, radyo, flashlights, tito kag kun ano pa nga mahimo magamit para makapangayo tabang ika sa kinahanglanon ini. Ikaapat, magpreparar anuman oras nga kinahanglan maghalin sa imo tuloy-an. Sundon gid ang mga otoridad kung inkaso nakita na nila nga mas luwas kamo sa evacuation area. Ikalima, kinahanglan gid nga may ara kamo ginatawag nga contact system kung sa diin mahapos nga matawgan kag mapabalo ang inyong mga kapamilya sa inyong sitwasyon. Tandaan ta perme, mas maayo ang preparado. And we have reached the final phase of our discussion about synonyms and antonyms. Kids, are you ready for our assessment? Let's move on. Read the word on the left, then encircle its synonyms and cross out its antonyms. Again, read the word on the left, encircle its synonyms and cross out its antonyms. Number one. The word is wrong. The choices are correct, good, and false. Again, the word is wrong. Encircle its synonyms and cross out the antonyms.
number two. The word is easy. The choices are hard, simple, and tough. Again, the word is easy. In circle, it's synonyms, and cross out, it's antonyms. Number three. The word is quick. The options are fast, slow, and alert. Again, the word is quick. In circle, it's synonyms, and cross out, it's antonyms. Number four. The word is angry. The options are happy, mad, and gloomy. Again, the word is angry. In circle, it's synonyms, and cross out, it's antonyms. And number five, the word is smart. The choices are dull, bright, and intelligent. Again, the word is smart. In circle, it's synonyms, and cross out, it's antonyms. Time is up! Kids, I just like to remind you that your answers will be checked by your teacher when you have submitted your learning activity sheet. That's right, Teacher Lorely. And two thumbs up for a job well done to all our pupil listeners out there. Well, Teacher Gisette, it seems that our kids have gained a lot from today's topic. First, synonyms. These are words that have the same meanings. And antonyms. These are words with opposite meanings. Are you completing the activities? Can you distinguish synonyms and antonyms? As for your assignment, answer the following questions below. Write your answers in your learning activity sheet. Be sure to write your answers in complete sentence. You may request your parents and siblings if there are things unclear to you. Question number one. What are synonyms? Again, what are synonyms? Question number two. What are antonyms? Again, what are antonyms? All right, that's our lesson for today. Thank you so much, Teacher Gisette, for joining us in our learning session. I'm sure that our pupils learned a lot today. That's right. Pupil listeners, if you have questions about the topic, feel free to contact your advisor through text, call, or chat. Thank you, everyone. This has been another fruitful and worthwhile experience.
through learning and knowing new words and their synonyms and antonyms. This is Teacher Loralee. And I'm your teacher on the air, Teacher Anna Rose. See you next time. Bye! Isa na naman kamabinungahon nga oras ang ato natapos sa pagtuon sa English Grade 2. Ini nga pagpalayag, gindihon Nanday, Teacher Loralee G. Pantalyon, Teacher Anna Rose A. Edyeska, kag Jim Jason Rilio bilang Marco, sang Ramon Torres Louisiana National High School, kag Teacher Gisette Dunasco, sang Dr. Alfredo R. Sean Elementary School, ang tingog sa likod sininghahilikoton. Ginapasalamatan man namon si Teacher Tricia Suki Cordova, sang General 1A Araneta Elementary School. Kag, ang aton man ginapanginbulahan, ang tagsulat, sining aleksyon, Mr. Quezon B. Arquilas, na naghalin sa Bago City Elementary School. Tub-tub sa liwat, ini ang inyo tagapagpalayag sa kahanginan, Teacher Loralee. Kag ako naman si Teacher Anna Rose. Kag Teacher Gisette. Diri sa Radyo Eskwela 101.7 FM, ang radyo sang mga bagunhon, aton ini!